Suṇātu me bhante saṅgho, ajjupāsaṭṭhā paṇṇarasā, yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho upasaṭṭhaṃ kareyya, pātimokkhaṃ uddiseyya, kaṃ saṅghassa pubbiyā kaccaṃ parisuddhaṃ, āyasmantaha rājettha pātimokkhaṃ uddisessāmi, taṃ sabbeva santā sādhukaṃ suṇāmha, manasikarāma, yassa seyyathā āpattissa āvikareyya, asanteyyāha āpatteyya, taṃ no hi bhavitabbaṃ, taṃ no hi bhavehi, kappānāyasmante parisuddhe te vedissāmi, yathā kappānakappa paccekapuṭṭhassa veyyākaraṇaṃ honti, evamevaṃ avirūpāya parisāya yo vattateyyaṃ anusāvitaṃ honti, yo panāpi kho yo vattateyyaṃ anusāviyamāne sarameṇo santaṃ āpattiṃ nāvikareyya, sambojjhanamusāvitassa honti, sambojjhanamusāvito kappānāyasmanto antarāyikā dhammo vutto bhagavatā, tasmā sarameṇena bhikkhunā āpannena visuddhibhāgena santā āpattiyā āvikātabbā, āvikatā hissa phasso honti, uddhaṃ kappānāyasmanto nitinnaṃ. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhi? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhi? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhi? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Nitinā tissa anaṭṭhitā. Tatra me cattāro pārājikā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ sikkhāsājīvasamāpannā sikkhaṃ apaccakkhāya tuppalāyaṃ anāvikatvā methunaṃ dhammaṃ paṭiseveyya, hantamassa tiracchānagatāyapi pārājikā honti asaṃvāsā. Yo pana bhikkhu gāmē vā araññe vā attānaṃ theyyasaṅkhātaṃ ādiyeyya, yathārūpe ataññañāṇe rājāno cāraṃ gahetvā haneyyuṃ vā bandheyyuṃ vā pabbājeyyuṃ vā cārassi bālāssi muḷhassi dīnasīti, tathārūpaṃ bhikkhu attānaṃ ādiyamāno ayampi pārājikā honti asaṃvāsā. Yo pana bhikkhu sañcicca manussaviggahaṃ jīvitā voropeyya, satthahārakaṃ vāssa pariyeseyya, maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya, maraṇāya vā samādapeyya, ambho purisa kiṃ tuyhiminā pāpakena dujjīvitena mattanti jīvitassa yathā iti cittamano cittasaṅkappahānakapariyāyena maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya, maraṇāya vā samādapeyya, ayampi pārājikā honti asaṃvāsā. Yo pana bhikkhu anabhijānaṃ uttarimanussadhammaṃ attūpanāyikaṃ alamariyañāṇaṃ dasanaṃ samudācareyya, iti jīnemi iti bhāsāmīti, tattha aparena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā apannavisuddhupekkhā evaṃ vadeyya, ajīnamevaṃ āvuso avacaṃ ajīnemi apassaṃ bhāsāmi, tucchaṃ musā vilapinti, aññatra abhimanti, ayampi pārājikā honti asaṃvāsā. Uddhaṃ kho āyasmanto cattāro pārājikā dhammā, yesaṃ bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā āpajjitvā na labhate bhikkhu saddhaṃ saṃvāsaṃ, yathā pure tathā pacchā, pārājikā honti asaṃvāsā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhi? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhi? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhi? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Pārājikā tissa anaṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto terasa saṅghādisesā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Sañcetanikāyasukhavisuddhē aññatra supinanti saṅghādisesā. Yo pana bhikkhu attānaṃ vipariṇatena cittena methukammena saddhaṃ kāyasaṃsaggaṃ samāpajjeyya, hatthagihaṃ vā vanagīhaṃ vā aññatarassa vā aññatarassa vā aṅgassa parāmasanaṃ, saṅghādisesā. Yo pana bhikkhu attānaṃ vipariṇatena cittena methukammaṃ duṭṭhullāhi vācāhi abhāseyya, yathātaṃ yuveyuvatāyaṃ methunūpasañhitāhi, saṅghādisesā. Yo pana bhikkhu attānaṃ vipariṇatena cittena methukammassa santike attakāmapāricariyāya vaṇṇaṃ bhāseyya, etādaggaṃ bhagini pāricariyānaṃ, yamīdisaṃ sīlavantaṃ kalyāṇaṃ dhammaṃ brahmacāriyaṃ, etena dhammena pāricaritena methunūpasañhitena, saṅghādisesā. Yo pana bhikkhu sañcarittaṃ samāpajjeyya, atthāya vā purusamataṃ puruṣassa vā atthāya vā purusamataṃ puruṣassa vā atthāya vā ciraṭṭhānāya vā ciraṭṭhānāya vā antamasottaṃ khaṇikāyapi, saṅghādisesā. Saññācikāya pana bhikkhunā guttaṃ kārayamānena assāmikaṃ hatthoddīsaṃ pamāṇikā kāritabbā, tatriyaṃ pamāṇaṃ dīghassa dvittassa vittuttiyā sugatavittuttiya tiriyaṃ sattantarā bhikkhū abhinetabbā vatthudesanāya. Tehi bhikkhūhi vatthuṃ desetabbaṃ anārambhassa parikkāmanaṃ. Sārambhe ce bhikkhu vatthusmaṃ aparikkamane saññācikāya guttaṃ kāreyya, bhikkhū ve anabhineyya vatthudesanāya, pamāṇaṃ ve atikkāmeyya, tattha saṅghādisesā. Mahallakaṃ pana bhikkhunā vihāraṃ kārayamānena sassāmikaṃ atthoddīsaṃ bhikkhū abhinetabbā vatthudesanāya. Tehi bhikkhūhi vatthuṃ desetabbaṃ anārambhassa parikkāmanaṃ. Sārambhe ce bhikkhu vatthusmaṃ aparikkamane mahallakaṃ vihāraṃ kāreyya, bhikkhū ve anabhineyya vatthudesanāya, atikkāmeyya vatthudesanāya, saṅghādisesā. Yo pana bhikkhu bhikkhū duṭṭhadosā āpatitā amūlakena pārājikena dhammena anuddhaṃseyya, appeva nāma imamhā brahmacariyā cāveyyanti, tattha aparena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā amūlakaṃ cevataṃ adhikaraṇaṃ honti, kāyodesālāsamatā āpatanā bhikkhū catūsaṃ patiṭṭhati, saṅghādisesā. Yo pana bhikkhu bhikkhū duṭṭhadosā aññabhāgiyassa adhikaraṇassa kañciddesaṃ lesamattaṃ āpateyya pārājikena dhammena anuddhaṃseyya, appeva nāma imamhā brahmacariyā cāveyyanti, tattha aparena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā aññabhāgiyaṃ cevataṃ adhikaraṇaṃ honti, kāyodesālāsamatā āpatanā bhikkhū catūsaṃ patiṭṭhati, saṅghādisesā. Yo pana bhikkhu samaggassa saṅghassa bhedāya parikkāmabhedena saṃvattanikaṃ vā adhikaraṇaṃ samādiyeyya, paggayha tatheyya, so bhikkhu bhikkhū evamassa vācā niyyāmā, āyasmā samaggassa saṅghassa bhedāya parikkāmabhedena saṃvattanikaṃ vā adhikaraṇaṃ samādiyeyya, paggayha aṭṭhāsi, sametāyasmantānaṃ saṅghena samaggo saṅgho samādamāno avivadamāno ekadesabhāso viharatīti. Evaṃ yassa bhikkhu bhikkhū ovacamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhū yeva tathāyaṃ seyyamino tapo. Tassa paṭinissaggiya yeva tathāyañcesāmanubhyo seyyamino taṃ paṭinissajjeyya acetaṃ kusalaṃ no ce paṭinissajjeyya saṅkhitti sesā. Tasseva kha pana bhikkhū sabhikkhu ante anuvattakā vakkavittakā ekāvisa vibhete yāvitehi ovahamateyo me āyasmanto etaṃ bhikkhuṃ kañci āvajjettha dhammaveti cesa bhikkhū vinayaveti cesa bhikkhū amhā kañcesa bhikkhū chandañca araññañca ādiyā voharati ciṇṇeti nobhyassati amhākaṃ petaṃ khamatete te bhikkhū bhikkhavo evamassa vacanīyaṃ me āyasmā evaṃ āvajja na ca bhikkhū chanda na cesa bhikkhū dhammaveti na cesa bhikkhū vinayaveti me āyasmanto nampesaṃ gabbhetu araññettha mettāyasmantānaṃ saṅghena samaggo etaṃ kusamatthamino vivitthamino ekatassa phāsu viharati te evaṃ ye te bhikkhū bhikkhavo viccamino tatheva gaṇheyuṃ te bhikkhū bhikkhavo yeva tathāyaṃsemanubhyo setabbe tassa paṭinissaggiya yeva tathāyañcesemanubhyo seyyamino taṃ paṭinissajjeyya acetaṃ kusalaṃ no ce paṭinissajjeyya saṅkhitti sesā. Bhikkhū paneva dupayācikā honti uddissa pariyāpannesu bhikkhū paneva dupayācikā honti uddissa pariyāpannesu sukhavāsesu bhikkhū sahadhammikaṃ viccamino attānaṃ āvajjanīyaṃ karoti me maṃ āyasmanto kañci āvajjettha kalyāṇaṃ ve pāpakaṃ ve ahaṃ āyasmantena kañci vakkhāmi kalyāṇaṃ ve pāpakaṃ ve viramatthāyasmanto mama vacanīyā tesa bhikkhū bhikkhavo evamassa vacanīyaṃ me āyasmā attānaṃ āvajjanīyaṃ ākāse vacanīyameva āyasmā attānaṃ karoti āyasmāpi bhikkhū vadethu sahadhammena bhikkhūpi āyasmantaṃ vakkhanti sahadhammena evaṃ saṃvuddhiyā tassa parisāya yati aññamaññavacanena aññamaññavuṭṭhāpanenāti. Evaṃ yassa bhikkhū bhikkhavo viccamino tatheva paggaṇheyya sa bhikkhū bhikkhavo yeva tathāyaṃsemanubhyo setabbo tassa paṭinissaggiya yeva tathāyañcesemanubhyo seyyamino taṃ paṭinissajjeyya acetaṃ kusalaṃ no ce paṭinissajjeyya saṅkhitti sesā. Bhikkhū paneva aññataraṃ khemaṃ ve nikkamaṃ ve upanissāya viharati kallatusakā pāpasamācārā tassakha pāpakā samācārāti santi ce vāseyyanti ca te na tuddhanti santi ce vāseyyanti ca sa bhikkhū bhikkhavo evamassa vacanīyaṃ āyasmākha kallatusakā pāpasamācārā ayamantākha pāpakā samācārāti santi ce vāseyyanti ca kallaṇi ca te na tuddhanti santi ce vāseyyanti ca pakkamantāyasmā imamhā vāsā alante idha vāsennāti. Evaṃ yassa bhikkhū bhikkhavo viccamino te bhikkhū evaṃ vadeyya chandakkhemino ca bhikkhū dosakhemino ca bhikkhū mohakhemino ca bhikkhū bhayakhemino ca bhikkhū tādisikāya āpattiyā ekaccaṃ pabbajiteti ekaccaṃ na pabbajiteti te sa bhikkhū bhikkhavevamassa vacanīyaṃ me āyasmā evaṃ āvajja na ca bhikkhū chandakkhemino na ca bhikkhū dosakhemino na ca bhikkhū mohakhemino na ca bhikkhū bhayakhemino āyasmākha kallatusakā pāpasamācārā ayamantākha pāpakā samācārāti santi ce vāseyyanti ca kallaṇi ca te na tuddhanti santi ce vāseyyanti ca pakkamantāyasmā imamhā vāsā alante idha vāsennāti. Evaṃ yassa bhikkhū bhikkhavo viccamino tatheva paggaṇheyya sa bhikkhū bhikkhavo yeva tathāyaṃsemanubhyo setabbo tassa paṭinissaggiya yeva tathāyañcesemanubhyo seyyamino taṃ paṭinissajjeyya acetaṃ kusalaṃ no ce paṭinissajjeyya saṅkhitti sesā. Tathāhaṃ kho āyasmanto terasa saṅkhitti sesā dhammeyya nava paṭhamāpattikā cattāro yeva tathāyekā yesaṃ bhikkhū aññataraṃ ve aññataraṃ ve āpajjitvā yeva tahaṃ cinnaṃ paṭicchati te tāva tahaṃ tena bhikkhunā āgamā parivattabbaṃ parivuttha parivāsenena bhikkhunā uttarañcarattaṃ bhikkhumānattāya paṭipajjitabbaṃ cinnamino bhikkhū yathāsiyā vīsati kaṇhā bhikkhusaṅgho tathāssa bhikkhū bhettabbo ekenapacce ūno vīsati kaṇhā bhikkhusaṅgho taṃ bhikkhuṃ abbheyya sa ca bhikkhū anabhitā te ca bhikkhū girāhaṃ āyanti tasmiṃ ce tatthāyasmante pucchāmi kaccittha pārisuddhiyā dutiyampi pucchāmi kaccittha pārisuddhiyā tatiyampi pucchāmi kaccittha pārisuddhiyā pārisuddhettāyasmanto tasmā taṇhāya evametaṃ dhārayāmi. Saṅkhitti sesā naṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto dve aniyatā dhammā honti sahaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu mitukhemena saddaṃ ekaṃ ekāya raho paṭicchanne āsane alaṅkammaniye nisajjaṃ kappeyya tamenaṃ saddeyya vacasā upāsikā ṭhitā tena dhammena aññatarena vadeyya pārājikena vā saṅkhittissesena vā pācittiyena vā nisajjaṃ bhikkhu paṭicinnamino tena dhammena aññatarena kāretabbo pārājikena vā saṅkhittissesena vā pācittiyena vā yena vā sā saddeyya vacasā upāsikā tena sa bhikkhu kāretabbo. Ayaṃ dhammo aniyato. Na heva kho pana paṭicchannaṃ āsanaṃ hoti niraṅkammaniyaṃ alaññakā honti mitukhemaṃ catulāhi vicahi abhisittaṃ. Yo pana bhikkhu tathārūpe āsane mitukhemena saddaṃ raho paṭicchanne āsane nisajjaṃ kappeyya tamenaṃ saddeyya vacasā upāsikā ṭhitā tena dhammena aññatarena saṅkhittissesena vā pācittiyena vā nisajjaṃ bhikkhu paṭicinnamino tena dhammena aññatarena kāretabbo saṅkhittissesena vā pācittiyena vā yena vā sā saddeyya vacasā upāsikā tena sa bhikkhu kāretabbo. Ayampi dhammo aniyato. Tathāhaṃ kho āyasmanto dve aniyatā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi kaccittha pārisuddhiyā dutiyampi pucchāmi kaccittha pārisuddhiyā tatiyampi pucchāmi kaccittha pārisuddhiyā pārisuddhettāyasmanto tasmā taṇhāya evametaṃ dhārayāmi. Aniyatā tesā naṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto taṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā honti sahaṃ āgacchanti. Anaṭṭhitā cīvarasaṃ bhikkhunā ābādhasamaṅgataṃ ca saha paramaṃ antarāya cīvaraṃ dhāretabbantaṃ atikkāmeyya taṃ nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Naṭṭhitā cīvarasaṃ bhikkhunā ābādhasamaṅgataṃ ekarattaṃ ce bhikkhuno naṭṭhitā cīvarasaṃ bhikkhunā ābādhasamaṅgataṃ bhikkhuno paneva ekarattaṃ ce bhikkhu cīvarena vā paviseyya aññatra bhikkhusammatiyā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Naṭṭhitā cīvarasaṃ bhikkhunā ābādhasamaṅgataṃ bhikkhuno paneva akālacīvaraṃ uppajjeyya accekaṃ maññamānena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ paṭiggahetvā khappameva kāretabbaṃ no cassa paripurimassa paramaṃ tena bhikkhunā taṃ cīvaraṃ nikkhipitabbaṃ ūnassa paripūreyyasati yā paccāsāya tathā ce uttaraṃ nikkhipeyyasati yāpi paccāsāya nissaggiyaṃ Pacchate yahaṃ yo pana bhikkhu aññātaṃ gahiyā bhikkhu niyyāto uttho purāṇañceva raddho vippayāve recippayāve akāḷappayāve nissaggiyā. Pacchate yahaṃ yo pana bhikkhu aññātaṃ gahiyā bhikkhu niyyāhattā tañceva pariggaheyya aññatra pārivaṭṭakā nissaggiyā. Pacchate yahaṃ yo pana bhikkhu aññātaṃ gahapataṃ vā gahapatānaṃ vā cīvaraṃ viyyāheyya viññāpetvā aññatra samayā. Pacchate yahaṃ tathāyaṃ samayo acchinnacīvaravihante bhikkhunā tañcīvaraṃ ayaṃ tattha samayo tañce aññātakā gahapate vā gahapatāne vā bahūhi cīvarehi abhihaṭṭaṃ pavāreyya santarantaramāramatena bhikkhunā tattha cīvaraṃ saddhitabbaṃ tattha ce uttaraṃ saddhiyeyya nissaggiyā. Pacchate yahaṃ bhikkhu paneva uddissa aññātakassa gahapatissa vā gahapatānassa vā cīvaracittapannaṃ upaggaṇaṃ hotha iminā cīvaracittapanṇena cīvaraṃ cittapetvā adhunā maṃ bhikkhuṃ cīvarena acchādessāmīti. Tatra ce so bhikkhu pubbe appavārato upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ Tatra ce so bhikkhu pubbe appavārato upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya sādhu vata maṃ āyasmā iminā cīvaracittapanṇena cīvaraṃ cittapetvā cīvaracittapannaṃ evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaraṃ cittapetvā acchādehīti kalyāṇakamyataṃ upādeyya nissaggiyā. Pacchate yahaṃ bhikkhu paneva uddissa aññātakassa gahapatissa vā bhikkhu paneva uddissa uppannānaṃ aññātakānaṃ gahapatīnaṃ vā gahapatānīnaṃ vā paccekacīvaracittapannaṃ upaggaṇaṃ hotha imehi mayaṃ paccekacīvaracittapannehi paccekacīvarāni cittapetvā adhunā maṃ bhikkhuṃ cīvarena acchādessāmīti. Tatra ce so bhikkhu pubbe appavārato upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya sādhu vata maṃ āyasmanto imehi paccekacīvaracittapannehi evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaraṃ cittapetvā acchādetha ubho vassanto ekenāti kalyāṇakamyataṃ upādeyya nissaggiyā. Pacchate yahaṃ bhikkhu paneva uddissa ricce vā riccabhoggo vā brāhmaṇo vā gahapatiko vā dūtena cīvaracittapannaṃ pahīneyya iminā cīvaracittapanṇena cīvaraṃ cittapetvā adhunā maṃ bhikkhuṃ cīvarena acchādehīti. So ce dūto taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya idaṃ kho bhante āyasmantaṃ uddissa cīvaracittapannaṃ ābhataṃ pariggahanato āyasmā cīvaracittapananti. Tena bhikkhunā so dūto evamassa vacanīyo na kho mayaṃ āvuso cīvaracittapannaṃ pariggahāma cīvaraṃ yaṃ kho mayaṃ pariggahāma kālena kappeyyanti. So ce dūto taṃ bhikkhuṃ evaṃ vadeyya atthi panāyamantā kaccitthe veyyāvaccaṃ karoti cīvaradhikkena bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakārani desitavvo ārāmikā vā upāsikā vā eso kho āvuso bhikkhūnaṃ veyyāvaccaṃ karoti. So ce dūto taṃ veyyāvaccakāraṃ saññāpetvā taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya yaṃ kho bhante āyasmā veyyāvaccakāraṃ niddise saññatto samayo upasaṅkamatu āyasmā kālena cīvaracittapannaṃ samayo. Yaṃ kho bhante āyasmā veyyāvaccakāraṃ niddise saññatto samayo upasaṅkamatu āyasmā kālena cīvarena taṃ acchādessatīti. Cīvaradhikkena bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakāraṃ upasaṅkamitvā sphīti katañcāti dettabbo sāretabbo atha me āvuso cīvareneti sphīti katañcāti ayameno sāreyameno taṃ cīvaraṃ abhinipphāteyya iccetaṃ kusalaṃ no ce abhinipphāteyya catukkhattaṃ pañcakkhattaṃ chakkhattopāramaṃ taṇhibhūtena uddissa thattabbaṃ catukkhattaṃ pañcakkhattaṃ chakkhattopāramaṃ taṇhibhūto uddissa thattameno taṃ cīvaraṃ abhinipphāteyya iccetaṃ kusalaṃ no ce abhinipphāteyya tattha ce uttaraṃ veyyānameno taṃ cīvaraṃ abhinipphāteyya nissaggiyā. Pacchate yahaṃ no ce abhinipphāteyya yadassa cīvaracittapannaṃ ābhataṃ tattha samaṃ vūkatabbaṃ dūto vippahītabbo yaṃ kho tumhe āyasmanto tattha no ce abhinipphāteyya yadassa cīvaracittapannaṃ ābhataṃ tattha samaṃ vūkatabbaṃ dūto vippahītabbo yaṃ kho tumhe āyasmanto bhikkhuṃ uddissa cīvaracittapannaṃ pahīnantaṃ na taṃ tassa bhikkhuno kañci attha anubhūtaṃ yuñjantāyasmanto sakaṃ me vo sakaṃ vinassati ayaṃ tattha samayo. Cīvaravaggo paṭhamo. Yo pana bhikkhu kosiyamissakaṃ santhataṃ kārāpeyya nissaggiyā. Pacchate yahaṃ yo pana bhikkhu satthakalakanaṃ elakalāminaṃ santhataṃ kārāpeyya nissaggiyā. Pacchate yahaṃ navaṃ pana bhikkhunā santhataṃ kāreyyaminena dvebhiki satthakalakanaṃ elakalāminaṃ ṭhitabbaṃ tatiyaṃ adhiṭṭhānañca tatthaṃ gocariyānaṃ ananti ce bhikkhu dvebhiki satthakalakanaṃ elakalāminaṃ tatiyaṃ adhiṭṭhānañca tatthaṃ gocariyānaṃ navaṃ santhataṃ kārāpeyya nissaggiyā. Pacchate yahaṃ navaṃ pana bhikkhunā santhataṃ kārāpetvā chabbasmiṃ dhāretabbaṃ orena ce channaṃ vasanaṃ taṃ santhataṃ vissajjetvā vā avissajjetvā vā aññaṃ navaṃ santhataṃ kārāpeyya nissaggiyā. Pacchate yahaṃ aññatra bhikkhusammatiyā nissaggiyā. Pacchate yahaṃ nisedanasanthataṃ pana bhikkhunā kareyyaminena purāṇasanthassa samantaso katavittatthe ṭhitabbe dubbaṇṇakaraṇāya ananti ce bhikkhu purāṇasanthassa samantaso katavittatthaṃ navaṃ nisedanaṃ santhataṃ kārāpeyya nissaggiyā. Pacchate yahaṃ bhikkhuno paneva adinnamakanapaṭipannassa elakalāmino uppajjeyyaṃ ākaṅkhaminena bhikkhunā paṭiggahetabbehi paṭiggahetvā ca yuñjanena paramaṃ sahatthā harakkhetabbe asante harakke tattha ce uttaraṃ hareyya asantepi harakke nissaggiyā. Pacchate yahaṃ yo pana bhikkhu aññātakāya bhikkhuniyā elakalāmino dhovipeyya recippeyya vichidappeyya nissaggiyā. Pacchate yahaṃ yo pana bhikkhu cittarupparacittaṃ uggaṇheyya uggaṇhapeyya upanikkhittaṃ vā saddhiyeyya nissaggiyā. Pacchate yahaṃ yo pana bhikkhu ninapakārakaṃ rūpiyasaṃvohāsaṃ samāpeyya nissaggiyā. Pacchate yahaṃ yo pana bhikkhu ninapakārakaṃ kāyavikkayaṃ samāpeyya nissaggiyā. Pācittiyaṃ. Kāsiyā vaggo. Dutiyo uddesa. Paramaṃ atirekapattādhire tapputaṃ atikkāmeyyathā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu unuppāya puttānena pattena aññaṃ navaṃ pattaṃ citapeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tena bhikkhunā so patto bhikkhu parissāya nissajjitabbo. Yo ca tassa bhikkhu parissāya nissajjitabbo pattapariyanto, sa ca tassa bhikkhuno pāṭitabbo, ayañca bhikkhu patto yāva bhedanaye dhiretappeti, ayañca tasmā ce yānīdha pañhātāni kalyāṇāni navaṃ bhesajjāni, seyyathīdaṃ, sabbena vā netaṃ upānetaṃ tāne paṭiggahetvā sattahā paramaṃ sannidhikārakaṃ paribhuñjitabbena netaṃ atikkāmeyyatha, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Mesasissa gimhānanti bhikkhunā vassikasāṭikacīvaraṃ pariyesitabbaṃ, atha mesasissa gimhānanti katvā niveseyya, ariṇṇaci mesasissa gimhānanti vassikasāṭikacīvaraṃ pariyesitabbaṃ, ariṇṇanti mesasissa gimhānanti katvā niveseyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu samaṃ sattaṃ viññapetvā tantaviyehi cīvaraṃ, yo pana bhikkhu bhikkhusassamaṃ cīvaraṃ datvā kappetahanantamena acchindeyya vā acchindapeyya vā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu samaṃ sattaṃ viññapetvā tantaviyehi cīvaraṃ viññapeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa aññātakassa gahapati gahapataniya vā tantaviyehi cīvaraṃ viññapeyya, tatra ce so bhikkhu pubbe appavārato tantaviyo upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya, etaṃ kha āvuso cīvaraṃ maṃ uddissa viyyati, āyatañca karatha, vatthuñca apetañca suvidhiñca suppavāhitañca suvilikhitañca suvasacchitañca karatha, appeva niyamena yampi āyasvantaṃ kañcimataṃ anupaṭiccheyamāti. Evañca so bhikkhu vatvā kañcimataṃ anupaṭiccheyya, antamassa pana matānampi nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Dasahānikataṃ. Kate kate mese paṇṇamaṃ bhikkhuno paneva accekacīvaraṃ uppajjeyya, accekaṃ maññamānena bhikkhunā paṭiggahetabbena paṭiggahetvā yāva cīvarakālasamāya nikkhipitabbaṃ, tato ce uttaraṃ nikkhipeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Upavāsaṃ kho pana katikā paṇṇamā yāni kho panatāni āraññakāni senāsanāni saṅghasammatāni sapāṭibhayīni, tathārūpe so bhikkhu senāsanassa viharātha ākaṅkhamāno ūnaṃ cīvarānaṃ aññataraṃ cīvaraṃ antarāgāre nikkhipeyya, seyya ce tassa bhikkhuno kaccitti uppajjeyya, tena cīvarena vā pavāsetabbaṃ, uttaracarataṃ bhikkhumanāteyya, tena cīvarena vā pavāsetabbaṃ, tato ce uttaraṃ vā pavāseyya, bhuñjeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana aññatra bhikkhusammateyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu cīnaṃ saṅghikaṃ lābhaṃ anattaṃ pariṇataṃ, yo pana bhikkhu cīnaṃ saṅghikaṃ lābhaṃ anattaṃ attano pariṇameyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Pattavaggo tatiyo. Taṃ kho āyasmanto nissaggiyā pācittiyā dhamme tathāyasmante pucchāmi, kaccittha pārisuddhī? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha pārisuddhī? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha pārisuddhī? Pārisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Nissaggiyā pācittiyā niṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto dvenavuti pācittiyā dhamme uddesaṃ āgacchanti. Sampajānamusāvīti pācittiyaṃ. Amusāvīti pācittiyaṃ. Bhikkhupasaññe pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannaṃ paṭisatthamaṃ vijjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasambhānena uttari dvirattate rattaṃ sahaseyyaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mettagāmena sahaseyyaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mettāgāmassaṃ uttari chabbañcavijjahitthamaṃ vijjeyya aññatra viññūhina purisaviggahena, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannassa uttari manussaṭṭhamaṃ āroceyya bhūtasmaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa tuddūlaappattaṃ anupasampannassa āroceyya aññatra bhikkhusammateyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu paddavaṃ khaṇeyya vā khaṇapeyya vā, pācittiyaṃ. Musāvītivaggo paṭhamo. Bhūtake matapacchitāya pācittiyaṃ. Aññavettake vihesake pācittiyaṃ. Ucchippaṇṇake khiyyaṇake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghikaṃ mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā bhīsaṃ vā kacchaṃ vā ajjhokāsi santharitvā vā santharāpetvā vā taṃ bhagavanto neva uddhareyya na uddharapeyya anāpucchaṃ vā gaccheyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāriseyyaṃ santharitvā vā santharāpetvā vā taṃ bhagavanto neva uddhareyya na uddharapeyya anāpucchaṃ vā gaccheyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre cīnaṃ puppupaketaṃ bhikkhuṃ anupāgañhi saccaṃ kappeyya, yassa sambidho bhavissati sabbakāmissatīti, etadeva karitvā hanaññaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa kupetahanantamena saṅghikā vihārā nikaṇḍeyya vā nikaṇḍapeyya vā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre upavihāsakuṭiyā ahañca pātakaṃ mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā abhinisīdeyya vā abhinipajjeyya vā, pācittiyaṃ. Mahallakaṃ pana bhikkhunā kariyamānena yāva vihāraṃ kariyamānena yāva dvārakassa akālaṭṭhāpanāya ālokasandhiparikkameyya, iti ca tassa pariyāyaṃ appahareti adhiṭṭhātabbaṃ, tato ce uttaraṃ appahareti adhiṭṭhaheyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu cīnaṃ sappāṇakaṃ attakaṃ tinaṃ vā mattikaṃ vā sañceyya vā sañceyya vā, pācittiyaṃ. Bhūtakāmavaggo tatiyo. Yo pana bhikkhu asammato bhikkhunī dutiyo. Yo pana bhikkhu asammato bhikkhuniyā āvatteyya, pācittiyaṃ. Sammato pi ce bhikkhu atthaṅgate sariye bhikkhuniyā āvatteyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhunūpassayaṃ upasaṅkamitvā bhikkhuniyā āvatteyya aññatra samayā, pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo kalyāṇo hoti bhikkhuniyā, ayaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu aññātakāya bhikkhuniyā, Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya: Atha pana āmisahetu bhikkhu bhikkhuniyā āvattanti, te pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātakāya bhikkhuniyā cīvaraṃ dadeyya, aññatra pārivaṭṭakā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātakāya bhikkhuniyā cīvaraṃ sappāyavī sappipāyavī, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhaṃ saṃvidheyya, ekadinamekaṃ piṇḍapāciyaṃ, antamaso kimantarāmpe, aññatra samayā, pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ satthakammaniyo hoti, maggo sasaṅghassa mātā sappaṭibhayā, ayaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu bhikkhu saddhaṃ saṃvidheyya, ekanevaṃ abhirūheyya, uddakkhemanaṃ vā adhokkhemanaṃ vā, aññatra tirayontaranāya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu cīnaṃ bhikkhunī parippārajitaṃ paṇḍamataṃ bhuñjeyya, aññatra puppigīsamārambhe, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhaṃ ekavākāya rahanī saccaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Āvattivaggō tatiyo. Akilesanena bhikkhunā ekāvasatthamanubrūhaṃ, tato ce uttaraṃ bhuñjeyya, pācittiyaṃ. Kaṇabhojane aññatra samayā, pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo: kilānasamayo, cīvaradīnasamayo, cīvarakārasamayo, adinnamakānasamayo, nivibbarūhasamayo, samaṇabhattasamayo, ayaṃ tattha samayo. Paramparabhojane aññatra samayā, pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo: kilānasamayo, cīvaradīnasamayo, cīvarakārasamayo, ayaṃ tattha samayo. Bhikkhuṃ paneva kālaṃ upagataṃ pavehevā maṇḍayevā abhihataṃ pavāreyya, ākaṅkhamānena bhikkhunā dvite pāṭapore paṭiggahetabbā, tato ce uttaraṃ paṭiggaṇheyya, pācittiyaṃ. Dvite pāṭapore paṭiggahetvā tattha nīharetvā bhikkhu saṃvibhajitabbaṃ, ayaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu pavāraṭṭhahānātirataṃ khādanīyaṃ vā bhojaniyaṃ vā, yo pana bhikkhu bhūtavī pavāraṭṭhahānātirataṃ khādanīyaṃ vā bhojaniyaṃ vā khādeyya vā bhuñjeyya vā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ bhūtavaṃ pavāraṭṭhahānātiratena khādanīyena vā bhojanīyena vā abhihato pavāreyya, handa bhikkhu khāde vā bhuñje vāti cīnaṃ āsatena bhikkhubhūtassaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu vikāle khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khādeyya vā bhuñjeyya vā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sannidhikārakaṃ khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khādeyya vā bhuñjeyya vā, pācittiyaṃ. Yāni kha panitāni kilānānaṃ bhikkhūnaṃ, yāni kha panitāni paṇītabhojanāni akilāno paṇītabhojanāni seyyathī. Yāni kha panitāni paṇītabhojanāni seyyathīdaṃ: Sabbe navanītaṃ telaṃ madhu paṇītaṃ madhu maṃsaṃ khīraṃ dadhi. Yo pana bhikkhu evarūpāni paṇītabhojanāni akilāno attanāhatāya viññāpetvā bhuñjeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu attanā mukhadvāraṃ āhāraṃ āhareyya udakatantapanā aññatra samayā, udakatantapanā, pācittiyaṃ. Bhojanavaggo catuttho. Yo pana bhikkhu acālakassa vā pāribhājikassa vā pāribhājikāya vā sahatthā khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā dadeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhūhi evaṃ vadeyya: Ehāvuso kimaṃ vā nikkamaṃ vā paṇḍiya pavisessāmīti, tassa dīpetvā vā adīpetvā vā uyujeyya: Gacchāvuso, na me tayā saddhaṃ kathā vā nisajjī vā bhāso hoti, ekakkassa me kathā vā nisajjī vā bhāso hoti, etadeva paccayaṃ karetvā anaññaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sabhojane kāle anupagamma saccaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāhena saddhaṃ rahappaṭichchāne āsane saccaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāhena saddhaṃ ekavākāya rahanī saccaṃ kappeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu animantito sabhatto samānā santaṃ bhikkhuṃ anāpucchā, yo pana bhikkhu nimantito sabhatto samānā santaṃ bhikkhuṃ anāpucchā puribhuttaṃ vā pacchābhuttaṃ vā kālesu cāritaṃ aññatra samayā, pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo: cīvaradīnasamayo, cīvarakārasamayo, ayaṃ tattha samayo. Akilānena bhikkhunā cātumāsapañcāyaṃ pavāraṇā sādhitabbyā, aññatra punappavāraṇāya, aññatra niccapavāraṇāya, tato ce uttaraṃ sādiyeyya, nissaggiyaṃ, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu uyutaṃ senaṃ dessanāya gaccheyya aññatra tathārūpapaccayā, pācittiyaṃ. Seyya ca tassa bhikkhuno kaccideva paccayā senaṃ gamanīyā dvirattatirattaṃ, tena bhikkhunā senāya vasitabbaṃ, tato ce uttaraṃ vaseyya, pācittiyaṃ. Dvirattatirattaṃ ce bhikkhu senāya vasamāno uyyudikaṃ vā pallatikaṃ vā senavyūhaṃ vā anīkadesanaṃ vā gaccheyya, pācittiyaṃ. Acālakavaggo pañcamo. Surāmerayapāne pācittiyaṃ. Aṅgulipatake pācittiyaṃ. Udake hassadhamme pācittiyaṃ. Anantariye pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ bhaṃsapeyya, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu akilāno vā sevānubhūto kaccittaṃ samādaheyya vā samādahāpeyya vā aññatra tathārūpapaccayā, pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu araṇṇadhammesaṃ nahāyeyya aññatra samayā, pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo: tiyoddo mesā sassakamahānanteva sanassa paṭhamā mesā acchitā dutiyā mesā uṇhasamayo palīlasamayo kilānasamayo kammasamayo nivibbarūsamayo. Addhenna maggena samayā vītavuṭṭhisamayā, ayaṃ tattha samayā. Navaṃ pana bhikkhūnaṃ cīvaralābhena tiṇṇaṃ thūpena garaṇānaṃ aññataraṃ thūpena garaṇaṃ āditappaṃ. Nīlaṃ ve kandhamāsaṃ ve kāḷasamaṃ ve anatthiṃ bhikkhu tiṇṇaṃ thūpena garaṇānaṃ aññataraṃ thūpena garaṇaṃ navaṃ cīvaraṃ paribhuñjeyya paccatteyya. Yo pana bhikkhu bhikkhussa ve bhikkhuniyā ve sikkhamānāya ve sāmaṇeriyā ve samaṃ cīvaraṃ viññāpetvā samaṃ cīvaraṃ āpajjuṭṭhirakaṃ paribhuñjeyya paccatteyya. Yo pana vikāpetvā āpajjuṭṭhirakaṃ paribhuñjeyya paccatteyya. Yo pana bhikkhu bhikkhussa pattaṃ ve cīvaraṃ ve nisīdanaṃ ve sūcigharaṃ ve kāyapuṭṭhānaṃ ve apanidheppeyya ve apanidheppeyya ve apanidheppeyya ve antamasaṃ sappekkhāpetvā paccatteyya. So rāpanavako chattha. Yo pana bhikkhu sañcañca pana jīvitavoropeyya paccatteyya. Yo pana bhikkhu cīnaṃ sappāṇakaṃ udakaṃ paribhuñjeyya paccatteyya. Yo pana bhikkhu cīnaṃ yathādhammaṃ nihatādhikaraṇaṃ ponakameyya ukkaṇeyya paccatteyya. Yo pana bhikkhu bhikkhussa cīnaṃ duṭṭhullaṃ ābādhaṃ paribbājeyya paccatteyya. Yo pana bhikkhu cīnaṃ ūnavissatevasaṃ puggalaṃ upasampannassa ca bhikkhu anupasampannoti ca bhikkhu girahaṃ ayaṃ tattha idaṃ tassuṃ paccatteyya. Yo pana bhikkhu cīnaṃ theyyasaddhena saddhaṃ vidheyya ekadinamekaṃ paribbājeyya antamāsa kimbhantaraṃ paccatteyya. Yo pana bhikkhu middhagehimena saddhaṃ saṃvidheyya ekadinamekaṃ paribbājeyya antamāsa kimbhantaraṃ paccatteyya. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya: tathāhaṃ bhagavatā dhammaṃ desitaṃ ācikkhāmi, yathā pārājikā dhamme vuttā bhagavatā te padesevāta niraṃ antarāyāyāti. Sa bhikkhu bhikkhavo evamassa avacanīyā: me āyasmā evaṃ avaca, me bhagavantaṃ abbhecce, na sādhu bhagavatā abbhakkhānāhi bhikkhave evaṃ vadeyya anekapariyāyena: āvuso antarāyikā dhamme vuttā bhagavatā alañca pana te padesevāta antarāyāyāti. Sa bhikkhu bhikkhavo avoca: evaṃ yassa bhikkhu bhikkhavo avoca, me no tatheva paggaṇheyya. Sa bhikkhu bhikkhavo yeva tattiyaṃ samāno bhesitappo tassa paṭinissaggeyya, yeva tattiyaṃ ce samāno bheseyya, me no taṃ paṭinissajjeyya, icchitaṃ kusalaṃ no ce paṭinissajjeyya paccatteyya. Yo pana bhikkhu cīnaṃ tathāvedinā bhikkhunā akaṭānudhammena taṃ tatthaṃ appaṭinissaṭṭhena saddhaṃ sambhuñjeyya ve saṃvaseyya ve saha visayaṃ kappeyya paccatteyya. Samānoti sa bhikkhu evaṃ vadeyya: tathāhaṃ bhagavatā dhammaṃ desitaṃ ācikkhāmi, yathā yemhe antarāyikā dhamme vuttā bhagavatā te padesevāta niraṃ antarāyāyāti. Evaṃ yassa samānoti sa bhikkhavo evamassa avacanīyā: me āvuso samānoti. Sa evaṃ avaca: me bhagavantaṃ abbhecce, na sādhu bhagavatā abbhakkhānāhi bhikkhave evaṃ vadeyya anekapariyāyena: samānoti sa antarāyikā dhamme vuttā bhagavatā alañca pana te padesevāta antarāyāyāti. Evaṃ yassa samānoti sa bhikkhavo avoca: me no tatheva paggaṇheyya. Sa samānoti sa bhikkhavo evamassa avacanīyā: ajjatagge te āvuso samānotthessa na labhate bhikkhave saddhaṃ saṃvassa. Ajjatagge te āvuso samānotthessa na ceva sā bhagavatā satthā apasatthitappo. Yampi caññe samānotthessa na labhate bhikkhave saddhaṃ virattatirattaṃ sahaseyyaṃ, sabbe natthacarapāre vinassanti. Yo pana bhikkhu cīnaṃ tathānissetaṃ samānotthessaṃ upalappeyya ve upaṭṭhappeyya ve sambhuñjeyya ve saha visayaṃ kappeyya paccatteyya. Sappāṇakavaggo sattamo. Yo pana bhikkhu evaṃ vadeyya: sahadhammikaṃ voca, me no evaṃ vadeyya, na tāvāhaṃ āvuso etasmiṃ sikkhāpade sikkhāsami, yeva nāññaṃ bhikkhu sikkhāsami, vinayaddharaṃ paribhuñjāmi paccatteyya. Sikkhamānena bhikkhave bhikkhunā aññātabbaṃ parivajjetabbaṃ paripañhitabbaṃ, ayaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu pātimokkhe uddissamāne evaṃ vadeyya: kampanīyamhe koṭṭhinokkhattakehi sikkhāpade hotatthe, yāvadeva kukkuccāya vihesāya vilekhāya saṃvatteyya sikkhāpade vivaṇṇanake paccatteyya. Yo pana bhikkhu anvaḍḍhamesāṃ pātimokkhe uddissamāne evaṃ vadeyya: itina ve kho ācikkhāmi, ayampi kāradhammo sotthāgatā sugatapariyāpanno, anvaḍḍhamesāṃ uddesaṃ āgacchati. Tañce bhikkhuṃ aññe bhikkhū ciṇeyyuṃ nisinno pubbaṃ iminā bhikkhunā dvittikkhattaṃ pātimokkhe uddissamāne kho pana vedabbo, tena ce tassa bhikkhuno aññāṇakena mutte aṭṭheyyañca āpādaṃ āpannā, tañca yathādhammo karitabbo, uttarañca samūho āropettabbo, so tatte āvuso ālabhe tassa te dulladdhañca tvaṃ pātimokkhe uddissamāne na sādhukaṃ aṭṭhikatvā manasikarosīti, idaṃ tassuṃ mohanake paccatteyya. Yo pana bhikkhu bhikkhussa kupetā anattamano pahāraṃ dadeyya paccatteyya. Yo pana bhikkhu bhikkhussa kupetā anattamano talasattikaṃ ugiriyya paccatteyya. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ amūlakena saṅghādisesena anuddhaṃseyya paccatteyya. Yo pana bhikkhu bhikkhussa sañcañca kukkuccaṃ uppaṭihāya muhuttampi abhāso bhavissatīti, etatheva paccayaṃ karitvā anaññaṃ paccatteyya. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ Bandhanacetānaṃ kalahacittānaṃ vividhepaṇānaṃ apasattantaṃ theyyaṃ ime bhante sassataṃ saharasataite ayaṃ tattha-samaceyo. Panāpi kho dhammikānaṃ kammānaṃ chandantatvā pacchāgeyya natthamahapacceyya paccateyyān. Yo pana bhikkhu saṅghe vinaccheyakathāya vattamānāya chandaṃ atatvā apasāyassa na pakameyya paccateyyān. Yo pana bhikkhu samaggena saṅghena cīvaraṃ vitatvā pacchāgeyya natthamaṃ apaceyya yathāsantetaṃ bhikkhuṃ saṅghe pacchāgeyyadhammaṃ apaceyya yathāsantetaṃ saṅghikaṃ lebhaṃ pariṇamete paccateyyān. Yo pana bhikkhu cīnaṃ saṅghikaṃ lebhaṃ pariṇataṃ puggalā pariṇameyya paccateyyān. Adhammikavaggo. Atthamaho. Yo pana bhikkhu oraññūkhattiya samudde bhiksantassa anikkhantaricake anikkhantarattanake pubbe appadesaṃ viditvā attakhilaṃ atikkāmeyya paccateyyān. Yo pana bhikkhu rattanaṃ vā rattanasamatthaṃ vā aññatra ajjherame vā ajjheva saddhā vā uggaṇheyya vā uggaṇhapeyya vā paccateyyān. Rattanaṃ vā pana bhikkhunā rattanasamatthaṃ vā ajjherame vā ajjheva saddhe vā uggahetvā vā uggahapetvā vā nikkhapeyya yassa bhavissati nikkhapetabbaṃ yassa bhavissatete saharasataite ayaṃ Yo pana bhikkhu santaṃ bhikkhuṃ anappucchavikāle gemaṃ paviseyya, gemaṃ paviseyya tathārūpaṃ aññatra tathārūpaṃ ajjhāyikā karaṇīyā paccateyyān. Yo pana bhikkhu ajjhākaraṇīyā paccateyyān. Yo pana bhikkhu aṭṭhimeyyaṃ vā dantameyyaṃ vā visāṇameyyaṃ vā sūcigharaṃ kārāpeyya chittānakaṃ paccateyyān. Navaṃ pana bhikkhunā mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā kāreyyamanena addhakulapattākaṃ kāretabbaṃ sokatakulena aññatra heṭṭhimeyya aḍḍaniyyataṃ atikkāmeyya tacchittānakaṃ paccateyyān. Yo pana bhikkhu mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā tūlonaddaṃ kārāpeyya uttīlanakaṃ paccateyyān. Yo nisīdanaṃ pana bhikkhunā kāreyyamanena pamāṇikā kāretabbe tatretaṃ pamāṇadikāso vitateyya sokatavitateyya tiriyantiyattha sokatavitateyya tiriyantiyatthaṃ tassāvinatthetaṃ atikkāmeyya tacchittānakaṃ paccateyyān. Kaṇḍupadecchetaṃ pana bhikkhunā kāreyyamanena pamāṇikā kāretabbe tatretaṃ pamāṇadikāso catussa vitateyya vitateyya dvevitateyya tiriyaṃ dvevitateyyattaṃ atikkāmeyya tacchittānakaṃ paccateyyān. Vassikassa dikaṃ pana bhikkhunā kāreyyamanena pamāṇikā kāretabbe tatretaṃ pamāṇadikāso chavitateyya sokatavitateyya tiriyaṃ aṭṭhateyyataṃ atikkāmeyya aṭṭhateyyataṃ atikkāmeyya tacchittānakaṃ paccateyyān. Yo pana sokatacīvarapamāṇacīvaraṃ kārāpeyya atirekaṃ vā chittānakaṃ paccateyyān. Tatretaṃ sokatassa sokatacīvarapamāṇadikāso navavitateyya sokatavitateyya tiriyaṃ chavitateyya etaṃ sokatassa sokatacīvarapamāṇaṃ. Rattanavaggo. Navamaho. Uddhattaṃ gavayasanta dve anayatā dhamme taṭṭhāyasmante bojjhaṅge cittapārisaṭṭhiye dutiyampi bojjhaṅge cittapārisaṭṭhiye tatiyampi bojjhaṅge cittapārisaṭṭhiye pārisaṭṭhetāyasmanto tasmā taṇhāya evametaṃ dhārayāmi paccateyyā natthitaṃ. Ime kho panāyasmanto cattāro pāṭitisantthiyā dhamme uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu aññātakāya bhikkhuniyā antaragharaṃ pavattitaṃ tattha khattanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā sahatthā paṭiggahetvā khatteyya vā bhuñjeyya vā paṭitissetabbaṃ tena bhikkhunā gilānaṃ āvuso-dhammaṃ yaṃ asappāyaṃ paṭitissanīyaṃ taṃ paṭitissemīti. Bhikkhū paneva kālesu nimantetā bhuñjante tattha ce bhikkhunī vosāsamena rūpabhedetā hanti idha sopandiṭṭhā idha aṭṭhandiṭṭhā te tehi bhikkhū esā bhikkhunī apasatthitabbū asappakattā vā bhagini yāva bhikkhū bhuñjante te ekassapi ce bhikkhuno na paṭibheyya taṃ bhikkhunaṃ apasatthitaṃ asappakattā vā bhagini yāva bhikkhū bhuñjante te paṭitissetabbaṃ tehi bhikkhūhi gilānaṃ āvuso-dhammaṃ apaccamayha asappāyaṃ paṭitissaniyaṃ taṃ paṭitissemīti. Yannīkappaṇṇatāni sikkhāsamatāni kulāni. Yo pana bhikkhu tathārūpesu sikkhāsamatesu kāmesu pubbe āmantitā agilāno khattanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā sahatthā paṭiggahetvā khatteyya vā bhuñjeyya vā paṭitissetabbaṃ tena bhikkhunā gilānaṃ āvuso-dhammaṃ apaccaṃ asappāyaṃ paṭitissaniyaṃ taṃ paṭitissemīti. Yannīkappaṇṇatāni āraññakāni senāsanāni sāsaṅkasamatāni sabbadhibyayāni tathārūpesu. Yo pana bhikkhu tathārūpesu senāsanesu viharato pubbe Yo yāni gha pannattāni āraññakāni senāsanāni sāsaṅkassa mattāni sabbadebayaṇi, yo pana bhikkhu tathārūpassa senāsanassa vihārato pubbe appadesaṃ vidittaṃ khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā ajjhārāme vā sahatthā paṭiggahetvā agilāno khādeyya vā bhuñjeyya vā paṭidesitā bhikkhunā gilānaṃ āvuso-dhammaṃ apaccaṃ asappāyaṃ paṭidesanīyantaṃ paṭidesemete. Uddhaṃ kho āyasmā paṭidesaneyyadhamme tatthāyasmanto pacchāmi kaccittha pārisuddhiyā. Taṇhāya evametaṃ dhārayāmi, paṭidesanīyā. Natthidā ime kha panāyasmanto pañcasatā tisigā yathā mayhaṃ etesīsaṃ āgacchanti, pārimaṇḍalaṃ nivesessāmīti sikkhā karaṇīyā, pārimaṇḍalaṃ parūpessāmīti sikkhā karaṇīyā, paṭicchannaṃ sikkhā karaṇīyā, sapaṭicchannaṃ antaraghare nisādissāmīti sikkhā karaṇīyā, sasaṃvutto antaragare gamissāmīti sikkhā, sasaṃvutto antaragare nisādissāmīti sikkhā karaṇīyā, ugghaṭacakkhu antaragare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā, ugghaṭacakkhu antaragare nisādissāmīti sikkhā karaṇīyā, na ugghaṭakāyo antaragare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā, na ugghaṭakāyo antaragare nisādissāmīti sikkhā karaṇīyā, pārimaṇḍalaṃ vaggo upaddamā, na ujjagghikāyo antaragare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā, na ujjagghikāyo antaragare nisādissāmīti sikkhā karaṇīyā, appasatto antaragare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā, appasatto antaragare nisādissāmīti sikkhā karaṇīyā, na kāyappacālakaṃ antaragare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā, na kāyappacālakaṃ antaragare nisādissāmīti sikkhā karaṇīyā, na bāhuppacālakaṃ antaragare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā, na bāhuppacālakaṃ antaragare nisādissāmīti sikkhā karaṇīyā, na sīsappacālakaṃ antaragare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā, na sīsappacālakaṃ antaragare nisādissāmīti sikkhā karaṇīyā. Ujjagghikā vaggo dutiyā, na gambhagato antaragare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā, na gambhagato antaragare nisādissāmīti sikkhā karaṇīyā, na ākaṇṭhito antaragare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā, na ākaṇṭhito antaragare nisādissāmīti sikkhā karaṇīyā, na akaniṭṭhakāyo antaragare gamissāmīti sikkhā karaṇīyā, na palātakāyo antaragare nisādissāmīti sikkhā karaṇīyā. Chhabbisattesarūpā, sakkaccaṃ paramattaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā, pattasaññaṃ paramattaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā, samasopakaṃ paramattaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā, samasattikaṃ paramattaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā. Gambhakā vaggo tatiyā, sakkaccaṃ paramattaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā, pattasaññaṃ paramattaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā, sappattīnaṃ paramattaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā, samasopakaṃ paramattaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā, samasopakaṃ paramattaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā, na doppaṭṭo āmantitvā paramattaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā, na soppaṃ vā byañjanaṃ vā āṭānānaṃ paṭicchadī bhayūkaññutaṃ āpateyyāti sikkhā karaṇīyā, na soppaṃ vā āṭānaṃ vā agilāno āṭāno viññāpetvā bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā, na ujjhānasaññī paresaṃ pattaṃ ālokessāmīti sikkhā karaṇīyā, na timahantaṃ kappalaṃ karissāmīti sikkhā karaṇīyā, pārimaṇḍalaṃ ālopaṃ karissāmīti sikkhā karaṇīyā. Sakkacca vaggo catutthā, na anāhaṭe kappale mukhadvāraṃ vivarissāmīti sikkhā karaṇīyā, na maṇḍūkhepakaṃ bhuñjissāmīti, na bhuñjamāno sabbaṃ hatthaṃ mukhe pakkhipessāmīti sikkhā karaṇīyā, na sakappalaṃ na mukhena byāharissāmīti sikkhā karaṇīyā, na maṇḍūkhepakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā, na āvakkaṇṇakārakaṃ bhuñjissā, na kappalāvacchedakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā, na āvakkaṇṇakārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā, na saddaniddhunakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā, na saddāvakārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā, na jivhānicchārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā, na capocapokārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā. Kappalāvaggo pañcamā, na sorusorukārakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā, na hatthanillehakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā, na pattanillehakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā, na addhanillehakaṃ bhuñjissāmīti sikkhā karaṇīyā, na sāmisena hatthapānīyathālakaṃ paṭiggahessāmīti sikkhā karaṇīyā, na sasaddakaṃ pattadhovanaṃ antaragāre chaḍḍessāmīti sikkhā karaṇīyā, sammattaṃ sabhojanapaṭisaṃyuttā, na chattapānassa agilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhā karaṇīyā, na taṇḍapānassa agilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhā karaṇīyā, na saddapānassa agilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhā karaṇīyā, na āvudhapānassa agilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhā karaṇīyā. Na sorusoruvaggo chaṭṭhā, na pādukārūḷhassa agilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhā karaṇīyā, na upāhanārūḷhassa agilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhā karaṇīyā, na yānāgatassa agilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhā karaṇīyā, na sayanagatassa agilānassa dhammaṃ desessāmīti sikkhā karaṇīyā, Neyyaṇapālaṭṭhikā yāni saṇhassa akileṇassa dhammanti sesamayite sekkhā karaṇīyāni vedettasesassa akileṇassa dhammanti sesamayite sekkhā karaṇīyāni ākaṇṭettasesassa akileṇassa dhammanti sesamayite sekkhā karaṇīyāni jameyya nisetetvā āsane nisannassa akileṇassa dhammanti sesamayite sekkhā karaṇīyāni ananije āsane nisannassa ujje āsane ananije āsane nisannassa ujje āsane nisannassa akileṇassa dhammanti sesamayite sekkhā karaṇīyāni ṭhitā akileṇo ṭhitā anisannassa akileṇassa dhammanti sesamayite sekkhā karaṇīyāni nappaṭṭhātā gacchatā pūretā gacchantassa akileṇassa dhammanti sesamayite sekkhā karaṇīyāni uppaṭṭhene gacchatā paṭṭhene gacchantassa akileṇassa dhammanti sesamayite sekkhā karaṇīyā soḷasa dhammadesanā parisaṃyuttāni naṭṭhitā akileṇassa uccāraṃ vippassāvaṃ naṭṭhitā akileṇo uccāraṃ vippassāvaṃ vikarisamayite sekkhā karaṇīyāni harite akileṇo uccāraṃ vippassāvaṃ vikkhilaṃ vikarisamayite sekkhā karaṇīyāni uttane udake akileṇo uccāraṃ vippassāvaṃ vikkhilaṃ vikarisamayite sekkhā karaṇīyā tayopakanakā naṭṭhitā pātugavaggo sattamo uttadhaṅgo āyasmanto pañcasattante sikkeyya dhammehi tatthāyasmante pucchāmi kaccittha parisuddhi dutiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhi tatiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhi parisuddhetthāyasmanto tasmanto na hi evamettaṃ dhārayāmi sikkeyya naṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto saddhādhikaraṇasamathā dhammā ye uddesaṃ āgacchanti uppannuppannānaṃ adhikaraṇānaṃ samathāya vūpasamāya sammukhāvinayo detabbo sattevinayo detabbo amūḷho vinayo detabbo pariññāya kāritavyaṃ yebhuyyasikā tassa pabheyyasikā teneva dhārakati. Uttadhaṅgā āyasmanto saddhā adhikaraṇasamathā dhammā ye tatthāyasmante pucchāmi kaccittha parisuddhi dutiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhi tatiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhi parisuddhetthāyasmanto tasmanto na hi evamettaṃ dhārayāmi adhikaraṇasamathā naṭṭhitā. Uttadhaṅgā panāyasmanto nidassanaṃ uttadhā cattāro pārājikā dhammā uttadhā terasa saṅghādisesā dhammā uttadhā dve aniyatā dhammā uttadhā taṃsa nissaggiyā pācittiyā dhammā uttadhā dvenavuti pācittiyā dhammā uttadhā cattāro pāṭidesanīyā uttadhā pañcasattante sikkeyya dhammā uttadhā satta adhikaraṇasamathā dhammā ettakattassa bhagavatassa tapa ซอยไทย ซอยไทย ซอย นะ ต่อ ซอค่ะ Suṇātu me bhante saṅgho āyupasaṭṭhapāṇarasā yadi saṅghassa pattakallaṃ saṅgho upasaṭṭhaṃ kareyya pāṭimaggaṃ adeseyya kaṃ saṅghassa pubbakiccaṃ parisuddhaṃ āyasmanto ārocetha pāṭimaggaṃ adesissāmītaṃ sabbe vasantā sādhukaṃ suṇoma manasikaroma yassa siyā āpatti sā āvikareyya asantiyā āpattiyā tuṇhī bhavitabbe tuṇhī bhavena kho panāyasmante parisuddhāti vedissāmi yathā kho pana paccekapuṭṭhassa veyyākaraṇaṃ hoti evamevaṃ evarūpāya parisāya yāva tatiyā anussāvitā hoti yo pana bhikkhu yāva tatiyā anussāveyyamāne saramāno santaṃ āpattam nāvikareyya sampajjiṇṇā musāvītassa hoti sampajjiṇṇā musāvīto kho panāyasmanto antarāyiko dhammo vata bhagavata tasmā sarameṇena bhikkhunā āpannena visuddhiyā bhikkhuna sante āpatte āvikātabbē āvikatā esa phāsu hoti. Uttadhā kho panāyasmanto nidassanaṃ tatthāyasmante pucchāmi kaccittha parisuddhi dutiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhi tatiyampi pucchāmi kaccittha parisuddhi parisuddhetthāyasmanto tasmā tuṇhī evamettaṃ dhārayāmi nidassanaṃ naṭṭhitā. Ime cattāro pārājikā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ saṅghassa yeva sammappannaṃ saṅghaṃ apaccakkhāya tuppaliyā anāvikatvā methunaṃ dhammaṃ paṭiseveyya antamaso tiracchānagatāyapi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu gāme vā araññe vā attanatthāya saṅkhātaṃ ādiyeyya yathārūpe attanitte nirañjino cāraṃ gahetvā anaññaṃ vippantiyuṃ vippabījayuṃ vicārasi pilisamalahosi thenisāti tathārūpaṃ bhikkhu attānaṃ ādiyamāno ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu sañcicca manussaviggahaṃ jīvitā voropeyya satthahārakaṃ visaṃ pariyeseyya maraṇavaṇṇaṃ visaṃ vaṇṇeyya maraṇāya visaṃmatapeyya aho purisakaṇḍo himena pāpakena dujjīvitena mattanti jīvitassa yattete cātamano saṅkappā anekapariyāyena maraṇavaṇṇaṃ visaṃ vaṇṇeyya maraṇāya visaṃmatapeyya ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu anabhijānā uttarimanussadhammā attapāṇāyikā alamariyañāṇadassanaṃ desanaṃ sammuccareyya ete cīṇā me ete pasā me ete tato aparena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā āpanno visuddhī bhikkhū evaṃ vadeyya cīṇā me vā āvuso āvusaṃ cīṇā me āpasā pasā me tucchaṃ musā vilapati aññatra adhimānā ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Uttadhā kho āyasmanto cattāro pārājikā dhammā yessaṃ bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā āpajjitvā na labhati bhikkhu asaddhaṃ sāvāsaṃ yathā pure tathā pacchā pārājiko hoti asaṃvāso. Tatthāyasmanto uppajjammi kaccittha parisuddhiyā, dutiyampi uppajjammi kaccittha parisuddhiyā, tatiyampi uppajjammi kaccittha parisuddhiyā, parisuddhetthāyasmanto tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Pārājiko 3 anatthittā. Ime kho panāyasmanto terasa saṅgītiseso dhamme odhisaṃ āgacchanti. Sañcittanīkā sokāpīsatthā aññatra sopanantarā saṅgītisesā. Yo pana bhikkhu attano vipariṇatena nicchitena maithukepi sandhaṃ kāyasaṃsaggasamupādiya hatthagehaṃ vā averamagehaṃ vā aññatarassa vā aññatarassa vā aṅgassa parāmasena saṅgītisesā. Yo pana bhikkhu attano vipariṇatena nicchitena maithukemāntu dolahe vicchāhe abheseyya yathā taṃ yuvāyuva taṃ methunūpasaññatā saṅgītisesā. Yo pana bhikkhu attano vipariṇatena nicchitena maithukemāsa santike attakāmaparicariyā yāva nābheseyya etete kammagāhane paricariyānaṃ yamīti saṃsīlavantakāliyānadhammabrahmacāriyā etena dhammena paricariyāti methunūpasaññatā saṅgītisesā. Yo pana bhikkhu sañcārātaṃ samāpajjeyya atthāya vā purisa mātāpurisassa vā atthamidaṃ ciyyatane vicchirattane vā antamaso taṅkhaṇakāyapi saṅgītisesā. Saññācikāya pana bhikkhunā kataṃ kariyamānena nā āsamikā antadesaṃ pamāṇikā karitabbe tatretaṃ pamāṇaṃ atikkessa dvidasa vittatiyā suketa vittatiyā tiriyaṃ sutantara bhikkhu abhinetabbā vatthu desanāya. Te hi bhikkhū vatthuṃ desetabbe anārambhaṃ saparikkamanaṃ. Sārambhe ce bhikkhu vatthusmiṃ aparikkamane mahalakaṃ vihāraṃ kareyya bhikkhave anabhineyya vatthu desanāya pamāṇaṃ vā atikkāmeyya saṅgītisesā. Mahalakaṃ pana bhikkhunā vihāraṃ kariyamānena sāsamikā antadesaṃ bhikkhū abhinetabbe vatthu desanāya. Te hi bhikkhū vatthuṃ desetabbe anārambhaṃ saparikkamanaṃ. Sārambhe ce bhikkhu vatthusmiṃ aparikkamane mahalakaṃ vihāraṃ kareyya bhikkhave anabhineyya vatthu desanāya saṅgītisesā. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ duṭṭhadosā āpatitā amūlakena pārājikena dhammena anuddhaṃseyya appaviṇamanaṃ imaṃ mahābrahmacāriyācaviyante tattha aparena samaya samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā amūlakañca vataṃ adhikaraṇaṃ hoti bhikkhu ca tassaṃ pattidhati saṅgītisesā. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ duṭṭhadosā āpatitā aññabhikkhuyassa adhikaraṇassa kacci tassa asamatā ūpatiyā pārājikena dhammena anuddhaṃseyya appaviṇamanaṃ imaṃ mahābrahmacāriyācaviyante tattha aparena samayena samanuggāhiyamāno vā asamanuggāhiyamāno vā aññabhikkhuyañca vataṃ adhikaraṇaṃ hoti kacci tassa asamatā ūpatanā bhikkhu ca tassaṃ pattidhati saṅgītisesā. Yo pana bhikkhu samaggassa saṅghassa bhittiya parakkameyya bhedana saṃvattanikaṃ vā adhikaraṇaṃ samādiyya paggayha tatthāyassa bhikkhu bhikkhuṃ āmasa vacanīyo me āyasmā samaggassa saṅghassa bhittiya parakkame bhedana saṃvattanikaṃ vā adhikaraṇaṃ samādiyya paggayha ādhase sametāyasmā saṅghena samaggo saṅgho sammato me no avivādo me no eko tissa phāsu viharatite phāsu viharatite. Evañca so bhikkhu bhikkhuṃ evocamāno tatheva paggaṇheyya so bhikkhu bhikkhuṃ yāva tatiyaṃ samanubhāsitavā tassa paṭinissaggiyā yāva tatiyañca samanubhāsiyamāno taṃ paṭinissajjeyya icchitaṃ kusalaṃ no ce paṭinissajjeyya saṅgītisesā. Tasseva kho pana bhikkhu so bhikkhuṃ handa anuvattakā vā kavitakā eko vā dve vā tayo vāti evaṃ vadeyya me āyasmanto etaṃ bhikkhukañca avacattha dhammavīti ca so bhikkhu vinayavīti ca so bhikkhu amhākañca so bhikkhu chanda-cariyañca atibyavaharati ce na tenobhesate amhākampetaṃ khamati te bhikkhū bhikkhuṃ āmasa vacanīyo me āyasmanto evaṃ avacattha na ca so bhikkhu dhammavīti na ca so bhikkhu vinayavīti me āyasmanto nābhisaṅkapitu ruccatha sametāyasmanto saṅghena samaggo saṅgho sammato me no avivādo me no eko tissa phāsu viharatite. Evañca te bhikkhū bhikkhuṃ evocamāno tatheva paggaṇheyyuṃ te bhikkhū bhikkhuṃ yāva tatiyaṃ samanubhāsitabbe tassa paṭinissaggiyā yāva tatiyañca samanubhāsiyamāno taṃ paṭinissajjeyya icchitaṃ kusalaṃ no ce paṭinissajjeyya saṅgītisesā. Bhikkhu paneva duppaccāyatako hoti uddesapariyāpannesu sikkhāpadesu bhikkhu sahadhammikaṃ vuccamāno attānaṃ avacanīyaṃ karoti me māyasmanto kiñci avacattha kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā ahaṃ vāyasmanto na kiñci vakkhāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā veramathāyasmanto mā vacanīyāti so bhikkhu bhikkhuṃ āmasa vacanīyo me āyasmā attānaṃ avacanīyaṃ akāsi vacanīyameva āyasmā attānaṃ karotu āyasmāpi bhikkhūpīti dussahadhammena bhikkhūpi āyasmantaṃ vakkhanti sahadhammena evaṃ saṃvuddhī etassa bhikkhave tapparisayyīti taṃ aññamañña vacanena aññamañña vuṭṭhāpanenāti. Evañca so bhikkhu bhikkhuṃ evocamāno tatheva paggaṇheyya so bhikkhu bhikkhuṃ yāva tatiyaṃ samanubhāsitabbe tassa paṭinissaggiyā yāva tatiyañca samanubhāsiyamāno taṃ paṭinissajjeyya icchitaṃ kusalaṃ no ce paṭinissajjeyya saṅgītisesā. Bhikkhu paneva aññataraṃ gāmaṃ vā nigamaṃ vā upanissāya viharati kulādūsakā pāpasamācārā tassa kho pāpakā samācārā dissanti ca bhāsayanti ca kulāni ca tena tuṭṭhāni dissanti ca bhāsayanti ca so bhikkhu bhikkhuṃ āmasa vacanīyo āyasmā kho kulādūsakā pāpasamācārā ayamātā kho pāpakā samācārā dissanti ca bhāsayanti ca kulāni ca ayamātā tuṭṭhāni dissanti ca bhāsayanti ca pakkamatāyasmā evamhā āvāsā alante adhivesanāti. Evañca so bhikkhu bhikkhuṃ evocamāno te bhikkhū evaṃ vadeyya chandagāmino ca bhikkhū dosagāmino ca bhikkhū mohagāmino ca bhikkhū bhayagāmino ca bhikkhū tādisikāya āpattiyā ekaccaṃ paviccete ekaccaṃ na paviccete so bhikkhu bhikkhuṃ āmasa vacanīyo me āyasmā evaṃ avaca na ca bhikkhū chandagāmino na ca bhikkhū dosagāmino na ca bhikkhū mohagāmino na ca bhikkhū bhayagāmino āyasmā kho kulādūsakā pāpasamācārā ayamātā kho pāpakā samācārā dissanti ca bhāsayanti ca kulāni ca ayamātā tuṭṭhāni dissanti ca bhāsayanti ca pakkamatāyasmā evamhā āvāsā alante adhivesanāti. Evañca so bhikkhu bhikkhuṃ evocamāno Vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu bhikkhūhi yavata tiyaṃ samāno bhāsitabbā, tassa paṭinissaggāya yavata tiyaṃ ca samāno bhāseyyamāno taṃ paṭinissajjeyya, accayantaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissajjeyya, saṅghāya sesā. Atha kho āyasmanto terasa saṅghāya sesā dhammeneva paṭhamāpattikā cattāro yavatattiyākā, yesaṃ bhikkhu aññataraṃ ve aññataraṃ ve āpajjitvā yavatattehantena paricchādetehantena bhikkhunā ekaṃ aparivaṭṭaṃ aparivaṭṭaparivāsena bhikkhunā uttarichārataṃ bhikkhu mīnatāya paripācitabbañca, na mīnato bhikkhu yathāseyya sattikaṇṇo bhikkhusaṅgho, tassa so bhikkhu abbhetabbo, ekenapi ce ūne sattikaṇṇo bhikkhusaṅgho taṃ bhikkhuṃ abbheyya, so ca bhikkhu anabbhito, te ca bhikkhū girāhā. Ayaṃ tathāsamayo. Iṃ tathāyasmanto pucchāmi, kaccittha parisuddhiyā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhiyā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhiyā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Saṅghāya sesā anadhitā. Ime kho panāyasmanto dve aniyatā dhammā, tesaṃ ācikkhate. Yo pana bhikkhu metukamena suddaṃ eko ekāyaraho pariyājane āsane alaṅkammaniye nisajjaṃ kappeyya, dhammena saddheyyavacasā upasekkhāti, sapattanaṃ dhammena aññatarena vā teyya pārājikena vā saṅghāya sesena vā pācittiyena vā nisajjaṃ bhikkhu pariyājanīyamāno dhammena aññatarena kāretabbo pārājikena vā saṅghāya sesena vā pācittiyena vā yena vā sā saddheyyavacasā upasekkhā vā teyya, tena so bhikkhu kāretabbo, ayaṃ dhammo aniyato. Na heva kho pana pariyājanaṃ āsanaṃ hoti analaṅkammaniyaṃ, alañca hoti metukamena tuddūlahi vicchāhi obhāsetuṃ. Yo pana bhikkhu tathārūpe āsane metukamena suddaṃ raho pariyājane āsane nisajjaṃ kappeyya, dhammena saddheyyavacasā upasekkhāti, sapattanaṃ dhammena aññatarena kāretabbo saṅghāya sesena vā pācittiyena vā nisajjaṃ bhikkhu pariyājanīyamāno dhammena aññatarena kāretabbo saṅghāya sesena vā pācittiyena vā yena vā sā saddheyyavacasā upasekkhā vā teyya, tena so bhikkhu kāretabbo, ayampi dhammo aniyato. Uddhaṭṭhā kho āyasmanto dve aniyatā dhammā. Tatthāyasmanto pucchāmi, kaccittha parisuddhiyā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhiyā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhiyā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Aniyatā tesā anadhitā. Ime kho panāyasmanto tassa nissaggāya pācittiyā dhammā, tesaṃ ācikkhate. Natthidāni cīvarasmiṃ bhikkhunā ubbhatasmiṃ kaṭhine tassa aparamaṃ atirekacīvaraṃ dhāretabbantaṃ atikkāmayato nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Natthidāni cīvarasmiṃ bhikkhunā ubbhatasmiṃ kaṭhine ekarattampi ce bhikkhu ticīvarena vāpavaseyya aññatra bhikkhu sammetiyā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Natthidāni cīvarasmiṃ bhikkhunā ubbhatasmiṃ kaṭhine bhikkhunā paneva akālacīvaraṃ uppādeyya ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ, paṭiggahetvā yāva cīvarakālassa nikkhipitabbaṃ, tato ce uttaraṃ nikkhipeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā purāṇacīvaraṃ dhovepeyyo vā recipeyyo vā akālapeyyo vā, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā hatthattacīvaraṃ paṭiggaṇheyya aññatra parivārakaṃ, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikaṃ gāhapataṃ vā gāhapatānaṃ vā cīvaraṃ vayapeyya aññatra samayaṃ, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo, acchinnacīvaro vā hoti bhikkhu naṭṭhacīvaro vā, ayaṃ tattha samayo. Te ce aññātikā gāhapatī vā gāhapatānā vā bahūhi cīvarehi abhihaṭṭhuṃ pavāreyyasanto uttaraparamantena bhikkhunā tato cīvaraṃ sādhitabbaṃ, tato ce uttaraṃ sādheyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa aññātikassa gāhapatassa vā gāhapatānāya vā cīvaracetāpanaṃ upakāro hoti, iminā cīvaracetāpanena cīvaraṃ cetāpetvā addhānammaṃ bhikkhuṃ cīvarena ācchādisameti, tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya, sādhu vata maṃ āyasmā iminā cīvaracetāpanena evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaraṃ cetāpetvā ācchādehīti, kalyāṇakaṃ yathā uppādeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa ubhānaṃ aññātikānaṃ gāhapatīnaṃ vā gāhapatānānaṃ vā paccekacīvaracetāpanaṃ upakāro hoti, imehi mayhaṃ paccekacīvaracetāpanehi paccekaceevarena cetāpetvā addhānammaṃ bhikkhuṃ cīvarehi ācchādisameti, tatra ce so bhikkhu pubbe appavārito upasaṅkamitvā cīvare vikappaṃ āpajjeyya, sādhu vata maṃ āyasmanto imehi paccekacīvaracetāpanehi evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaraṃ cetāpetvā ācchādetha, ubho vasantā ekeneti, kalyāṇakaṃ yathā uppādeyya, nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuṃ paneva uddissa ariyacīvare ca bhikkhū vā brāhmaṇo vā gāhapatiko vā dutena cīvaracetāpanaṃ pahīneyya, iminā cīvaracetāpanena cīvaraṃ cetāpetvā addhānammaṃ bhikkhuṃ cīvarena ācchādehīti, so ce duṭṭho taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya, etaṃ kho bhante āyasmanto uddissa cīvaracetāpanaṃ abhihaṭṭaṃ, paṭiggaṇhātu āyasmā cīvaracetāpananti, tena bhikkhunā sadhuṭṭho evamassa vacanīyo, na kho mayaṃ āvuso cīvaracetāpanaṃ paṭiggaṇhāmi, cīvarañca kho mayā parihāmi, kālena kappeyyanti, so ce duṭṭho taṃ bhikkhuṃ evaṃ vadeyya, atthi panāyametaṃ koci veyyāvaccaṃ karoti cīvaratikkhena bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakāro niddisitabbo ārāmiko vā upāsako vā, eso kho āvuso bhikkhunā veyyāvaccakāroti, so ce duṭṭho taṃ veyyāvaccakāraṃ saññāpetvā taṃ bhikkhuṃ upasaṅkamitvā evaṃ vadeyya, yaṃ kho bhante āyasmā veyyāvaccakāraṃ niddisiṃ, saññattosa mayā, upasaṅkamatu āyasmā, kālena cīvarena taṃ ācchādessatīti, cīvaratikkhena bhikkhave bhikkhunā veyyāvaccakāro upasaṅkamitvā dvittikkhattuṃ chādetabbo sāretabbo, atha me āvuso cīvarenāti dvittikkhattuṃ chādeyya, sāreyya, taṃ cīvaraṃ abhinipphāteyya, accayantaṃ kusalaṃ, no ce abhinipphāteyya, tato ce Catukkhato pañcakkhato chakkhato paramattano hi bhūtena odhassa ṭhātabbaṃ. Catukkhato pañcakkhato chakkhato paramattano hi bhūtā odhassa ṭhātabbaṃ. Tañceva abhinipphāteyya, kusalaṃ no ce abhinipphāteyya, tattha ce uttaraṃ vāyāmameno tañceva abhinipphāteyya, sakkiyaṃ pācittiyaṃ. No ce abhinipphāteyya, yatassa pana abhātā tasmā vigatamiddho tathāgato vippahītabbo. Yaṃ khattamhi āyasmanto tassa cīvaraṃ chetvā pahīnantaṃ, tassa bhikkhuno kiñci atthaṃ anupubbatīti. Yatthāyasmanto sakameva sakamena sati, ayaṃ tattha samācce cīvaraviggaho paṭhamā. Yo pana bhikkhu kāsiyamissakaṃ santhataṃ kārāpayyaṃ, sakkiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu satthakārakānaṃ elākārummena santhataṃ kārāpayyaṃ, sakkiyaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā santhataṃ kārayamine netabbे bhikkhave satthakārakānaṃ elākārummena ādittabbe, tatiyaṃ ādittānaṃ catutthaṃ gocarāya. Āditti ce bhikkhu satthakārakānaṃ elākārummena tatiyaṃ ādittānaṃ catutthaṃ gocarāya, navaṃ santhataṃ kārāpayyaṃ, sakkiyaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā santhataṃ kārāpetvā cāpesi anidhiritabbaṃ, erena ce jānavasānantaṃ santhataṃ vissajjetvā ve assajjetvā ve, aññāneva santhataṃ kārāpayyaṃ, aññatra bhikkhu samādeyyaṃ, sakkiyaṃ pācittiyaṃ. Nisīdane santhataṃ pana bhikkhunā kārayamine na purāṇa santhatassa samantassa kātabbe, tatthe āditabbē tato pana karaṇīyā. Anāditti ce bhikkhu purāṇa santhatassa samantassa kātabbe, tattha navaṃ nisīdane santhataṃ kārāpayyaṃ, sakkiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuno paneva adinnaṃ paripaṇṇassa elākārummena uppajjeyyaṃ ākaṅkhamine na bhikkhunā paṭiggahetabbāni, paṭiggahetvā tiyojana paramaṃsa attha haritabbāni asante hārake, tattha ce uttaraṃ hareyya asantepi hārakena, sakkiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā elākārummena dhovepeyya ve rēcapeyya ve viccātapeyya, sakkiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu citrūparacitaṃ uggaṇheyya ve uggaṇhapeyya ve upanikkhittaṃ vissateyya, sakkiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ninapakārakaṃ rūpāya saṃvahāraṃ samāpajjeyya, sakkiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ninapakārakaṃ kāyavikkhittaṃ samāpajjeyya, sakkiyaṃ pācittiyaṃ. Kāsiyaviggaho dutiyā, tassa aparamaṃ atirekapattaṃ adhiritabbaṃ atikkāmayataṃ, sakkiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu na pañcapadānena pattena aññāneva pattaṃ chetabbayyaṃ, sakkiyaṃ pācittiyaṃ. Tena bhikkhunā sappatto bhikkhu parisāya nissajjitabbo, yo ca tassa bhikkhu parisāya pattapariyanto, so ca tassa bhikkhuno pattitabbo, ayante bhikkhu pattayā vibhedanīyo adhiritabbo'ti, ayaṃ tattha samācce. Yāni kho pana tāni kalyāṇānaṃ bhikkhūnaṃ parisāyanīyāni bhesajjāni, seyyathīdaṃ, sabbe no bhaṇitanti, ramatthu bhaṇitantāni paṭiggahetvā satta aparamaṃsa niddhikarakā paribhuñjitabbāni, taṃ atikkāmayataṃ, sakkiyaṃ pācittiyaṃ. Misassisa ukamahānanti bhikkhunā vassikasāṭikacīvaraṃ pariyesitabbaṃ, atha misassisa ukamahānanti katvā nivesitabbaṃ, erena ce misassisa ukamahānanti vassikasāṭikacīvaraṃ pariyeseyya, erena te misassisa ukamahānanti katvā niveseyya, sakkiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa sāmaṃ cīvaraṃ datvā kupito anantamano acchindeyya ve acchindapeyya ve, sakkiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sāmaṃ sutaṃ viññāpetvā tantaviyāhi cīvaraṃ viyyāpeyya, sakkiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhu paneva uddissa aññātako gahapati ve gahapattā nivedanti tantaviyāhi cīvaraṃ viyyāpeyya, tatra ce so bhikkhu appavārito tantaviyā upasaṅkametvā cīvaravikappaṃ āpajjeyya, idaṃ kho āvuso cīvaraṃ mā uddissa viyyati, āyatañca karotha vatthattañca apetañca suvītañca suppavāyitañca suvilikkhitañca suvitacchitañca karotha, api vinimeyampi āyasmantānaṃ kiñci mataṃ anupādāyeyya ti, evañca so bhikkhu vetvā kiñci mataṃ anupādāyeyya, antamaso matamāpannampi, sakkiyaṃ pācittiyaṃ. Tassa anikkhittaṃ katthakittamisso panāma bhikkhuno paneva ācikkhacīvaraṃ uppajjeyya, ācikkhamaññamine na bhikkhunā paṭiggahetabbaṃ, paṭiggahetvā yeva cīvarakārasamayā nikkhipitabbaṃ, tato ce uttaraṃ nikkhipeyya, sakkiyaṃ pācittiyaṃ. Upavassaṃ kho pana kaṭṭhakā poṇṇamaññī nikkhippaṇṇatāni āraññakāni senāsanāni sāsaṅkaṃ samādānassa paribheyyanti. Tathārūpesu bhikkhu senāsanesu viharanto ākaṅkhamine taṇhaṃ cīvarānaṃ aññataraṃ cīvaraṃ antaraghare nikkhipeyya, seyya ca tassa bhikkhuno kaccitteva paccayo tena cīvarena vūpavaseyya, chārattaparamattena bhikkhunā tena cīvarena vūpavasitabbaṃ, tato ce uttaraṃ vūpavaseyya, aññatra bhikkhu samādeyya, sakkiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu cīnasaṅghikaṃ lābhaṃ pariṇataṃ attano pariṇāmeyya, sakkiyaṃ pācittiyaṃ. Pattaviggaho tatiyā, tattha kho āyasmanto tassa nissaggiyo pācittiyo dhammiyā. Tatthāyasmanto pucchāmi, kaccitthaparisuddhiyā? Dutiyampi pucchāmi, kaccitthaparisuddhiyā? Tatiyampi pucchāmi, kaccitthaparisuddhiyā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā taṇhā evametadherayāmi, nissaggiyo pācittiyā anaṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto dvenavuti pācittiyā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Sampajjinnamūsāvīti pācittiyaṃ, āmisāvīti pācittiyaṃ, bhikkhūpisaññā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannavītassa dhammavicayo pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannena uttaridvirattatirattaṃ sahaseyyaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mitukkhemaṃ sahaseyyaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mitukkhemassa uttarichappaññāvicahe dhamme deseyya aññatra viññāṇe purisaviggahena pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anupasampannassa uttarimanussaṃ dhammaṃ āroceyya bhūtasmiṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa tuddulāṃ āpattam anupasampannassa āroceyya aññatra bhikkhu samādeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu pattavaṅkhaṇeyya ve khaṇapeyya ve pācittiyaṃ. Musāvettaveggo paṭhamābhūtake pāṭikañchāya pācittiyaṃ. Aññāvettake bahissake pācittiyaṃ. Ujjhāpanake khayyanake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghikaṃ mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā bhiyyaṃ vā kacchaṃ vā ajjughassi santharitvā vā santharāpetvā vā tampakamanto neva uttarino uttarāpeyya anāpucchaṃ vā gaccheyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre seyyaṃ santharitvā vā santharāpetvā vā tampakamanto neva uttarino uttarāpeyya anāpucchaṃ vā gaccheyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre jānapubbakataṃ bhikkhuṃ anappakanci seyyaṃ kappeyya yasmiṃ bhikkhupavisati sappakamissanti te tatheva paccayaṃ karitvā anaññaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ kuppetha anantamano saṅghikā vihārā na karaṇīyo vinakkhattañca vā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghike vihāre uparivāhaso kareyya ahācapātakaṃ mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā abhinisseyyeyya vā abhinipajjeyya vā pācittiyaṃ. Mahallakā pana bhikkhunā vihāraṃ kareyyamānena therassa ākāraddhāpanāya lokassa dīpamāya devatācetanassa pariyāyaṃ aparihite ṭhitena adhiṭṭhātabbaṃ tato ce uttaraṃ aparihite ṭhitena adhiṭṭheyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ciṇṇassapāṇakaṃ udakatelavena vā mattakaṃ vā sañceyya vā sañcāpeyya vā pācittiyaṃ. Bhūtakāmaveggo dutiyā. Yo pana bhikkhu asammato bhikkhuniyā āvateyya pācittiyaṃ. Sammato pi ce bhikkhu atthaṅgate suriye bhikkhuniyā āvateyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhunūpaseyya upasaṅkamitvā bhikkhuniyā āvateyya aññatasmayyā pācittiyaṃ. Tatthāyasmayo kilāno hoti bhikkhuniyā ayaṃ tathāsmayo. Yo pana bhikkhu evaṃ vateyya āmisahetu bhikkhu bhikkhuniyā āvattantīti pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ dadeyya aññatra pārivaṭṭakaṃ anisseyyeyya aññatra pārivaṭṭakā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ sappeyya vā sappāpeyya vā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhaṃ samiddheyya kaṭhinamaggam paribbājeyya antamaso khemaṃ pācittiyaṃ. Tatthāyasmayo asaddhagamanīyo hoti maggo sasaṅghassa mātā ca paribheyya ayaṃ tathāsmayo. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhaṃ samiddheyya ekenaṃ vā abhirūheyya aṭṭhaṅgāminaṃ vā addhagāminaṃ vā aññatra tiriyantaranāya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu cīnaṃ bhikkhunī paribhājitaṃ pāṇabhattaṃ bhuñjeyya aññatra pabbūhikā samārambheyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā saddhaṃ eko ekāyaraho niseyyaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Āvattaveggo tatiyā. Akilānena bhikkhunā eko āvassatabbo no bhuñjitabbo tato ce uttaraṃ bhuñjeyya pācittiyaṃ. Gaṇabhojane aññatasmayo pācittiyaṃ. Samayo kilānasamayo cīvarasamayo cīvarakārasamayo ayaṃ tathāsmayo. Paramparabhojane aññatasmayo pācittiyaṃ. Tatthāyasmayo kilānasamayo cīvaradīnasamayo cīvarakārasamayo ayaṃ tathāsmayo. Bhikkhuṃ paneva kulāhaṃ upagataṃ pūveheva mantheheva abhihaṭaṃ pavāreyya bhikkhunā pariggahetabbo tato ce uttaraṃ pariggaṇheyya. Piṭṭhapātapure pariggahetvā tato nīharitvā bhikkhū saddhaṃ samibhijitabbā ayaṃ tathāsamayo. Yo pana bhikkhu bhutto ve pavārito anatirittaṃ khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khādeyya vā bhuñjeyya vā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ bhutto ve pavāritaṃ anatirittena khādanīyena vā bhojanīyena vā abhihaṭhaṃ pavāreyya handa bhikkhu khāda ve bhuñja veti ce anāhassāti bhikkhūnaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu vikāle khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khādeyya vā bhuñjeyya vā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sannidhikārakaṃ khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā khādeyya vā bhuñjeyya vā pācittiyaṃ. Yena khappaṇatāni paṇītabhojanāni seyyathīdaṃ sabbena paṇītaṃ telaṃ madhu phāṇitaṃ majjhaṃ saṅkhirattatthi. Yo pana bhikkhu evarūpāni paṇītabhojanāni akilāno attano otthāya bhāvetvā bhuñjeyya pācittiyaṃ. Yo pana attanāmukhadvāraṃ āhāraṃ āhareyya aññatra udakatattāpanā pācittiyaṃ. Bhojanaveggo catuttho. Yo pana bhikkhu ācikkhakassa vā pāribbājikassa vā pāribbājikāya vā sā atthaṃ khādanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā dadeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ evaṃ vadeyya ehāvussa kimaṃ vaṇikameva paniya pavisessāmīti tassa ṭhapetvā vā aṭṭhapetvā vā uyyojeyya gacchāvussa nimitteyya saddhaṃ kathā vinissayyeva phāsu hoti ekakasmi kathā vinissayyeva phāsu hotīti etadeva paccayaṃ karitvā anaññaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sabhojane kule anupagacca niseyyaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu metukkame saddhaṃ rāhubhārijjane āsane niseyyaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu metukkame saddhaṃ eko ekāyaraho niseyyaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu nimantitassa bhattassa manassantaṃ bhikkhuṃ anappuccha puribhātaṃ vā pacchābhātaṃ vā kulesa cārittaṃ āpajjeyya aññatasmayo pācittiyaṃ. Tatthāyasmayo cīvaradīnasamayo cīvarakārasamayo ayaṃ tathāsmayo. Akilānena bhikkhunā cātumāsapacchayapavāraṇassa detabbā aññatra punappavāraṇāya aññatra niccapavāraṇāya tato ce uttaraṃ sādiyeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu yathaṃ senāsanaṃ gaccheyya aññatra tathārūpapacchayā pācittiyaṃ. Seyyo ce tassa bhikkhuno kacciddeva paccayo senaṃgamaniyo dvirattatti rattaṃ tena bhikkhunā senāya vasitabbaṃ tato ce uttaraṃ vaseyya pācittiyaṃ. Dvirattatthi rattañca bhikkhu senāya vasamino yutthikaṃ vā pālakaṃ vā senābhiyuvaṃ vā anekadesaṃ vā gaccheyya pācittiyaṃ. Ācikkhakaveggo pañcamo. Surāmerayapāne pācittiyaṃ. Aṅgulipatodake pācittiyaṃ. Udake hassadhamme pācittiyaṃ. Anantarāye pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ saṃsāpeti bhaṃsāpeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu akilāno vā sevaneva kaccittaṃ samādaheyya vā samādahāpeyya vā aññatra tathārūpapacchayā pācittiyaṃ. Seyyo ce tassa bhikkhuno kacciddeva paccayo senaṃ. Yo pana bhikkhu. Yo pana bhikkhu mesaṃ sīsaṃ kamma. Yo pana bhikkhu ariyananto mesaṃ. Yo pana bhikkhu ariyananto mesaṃ nāhāyeyya aññatra samayavacatiyā tathāya samayatiyatho mesaṃ sīsaṃ kammahānaṃ antevasanasappaṭhamo mesaṃ āyate andhanteyya mesaṃ uṇhasamayo pariḷāhasamayo kilesasamayo kammasamayo adinnakammanasamayo vuttaputtasamayo ayaṃ tattha samayo. Navaṃ pana bhikkhunā cīvaralābhena taṇhānaṃ aññataraṃ tūpanakāranaṃ ādittapaṇidhānaṃ okālasamāho vā anāditti bhikkhu taṇhaṃ tūpanakāranaṃ aññataraṃ tūpanakāranaṃ navaṃ cīvaraṃ paribhuñjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhusahavi bhikkhuniyā bhikkhusakammaniyā sāmaṇerassa bhikkhusāmaṇeriyā bhikkhusamaṃ cīvaraṃ vikappitvā apaccaterakaṃ paribhuñjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhusahavi, yo pana bhikkhu bhikkhusahappātaṃ vā cīvaraṃ vā isītinaṃ vā sūcigharaṃ vā kāyapadhāraṇaṃ vā apanidheyyo vā apanidhepeyyo vā antamaso assa bhikkhopi pācittiyaṃ. Sūrapānavaggo chattho. Yo pana bhikkhu sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ciṇṇaṃ sappāṇakaṃ udakaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ciṇṇaṃ yathādhammaṃ āyatatikārānaṃ ponakameyya akāleyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa ciṇṇaṃ tuddūlaṃ āpātaṃ pariyajjhateyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ciṇṇaṃ anuvissatevasaṃ puggalā upasampādeyya so ca puggalo anupasampannoti ca bhikkhu gilāno itaṃ tasmā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu metukemena saddhaṃ saṃvidheyya, yo pana bhikkhu ciṇṇaṃ theyyasaddhena saddhaṃ saṃvidheyya kaṭhinamakaṃ paripāyeyya antamaso kimantaraṃpi pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu metukemena saddhaṃ saṃvidheyya paripāyeyya antamaso kimantaraṃpi pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu evaṃ vateyya tathāhaṃ bhikkhave tadhammaṃ desitaṃ ācikkhāmi yathā yeme antarāyikā dhammā vata bhikkhave tattha parisāvata niraṃ antarāyeyyatesu bhikkhu amāssa vacanīyo me evaṃ avacaṃ bhikkhuvantaṃ abhiyajjhena sādhu bhikkhave taṃ abhikkanāya bhikkhave evaṃ vateyya anekapariyāyena āvuso antarāyikā dhammā vata bhikkhave tā alañca pana te parisāvata antarāyeyyāti. Evañca so bhikkhu bhikkhū abhucamāno tatheva paggaṇheyya so bhikkhu bhikkhūyo vā tatiyaṃ samaṇo bhiyyitvā tassa parinissageyyo vā tatiyañca samaṇo bhiyyiṃamāno taṃ parinissajjeyya iccetaṃ kusalaṃ no ce parinissajjeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ciṇṇaṃ tathāvidhinā bhikkhunā akālanuddhamena taṃ tathā aparinisaddhena saddhaṃ sambhuñjeyya vā saṃvasseyya vā saha visayaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Samaṇo tisso bhiyyo evaṃ vateyya tathāhaṃ bhikkhave tadhammaṃ desitaṃ ācikkhāmi yathā yeme antarāyikā dhammā vata bhikkhave tā te parisāvata niraṃ antarāyeyyāti. So samaṇo tisso bhikkhu, so samaṇo tisso bhikkhu, so samaṇo tisso bhikkhu amāssa vacanīyo me āvuso samaṇo tisso evaṃ avacaṃ bhikkhuvantaṃ abhiyujjhagena hi sādhu bhikkhave taṃ abhikkanāya hi bhikkhave evaṃ vateyya anekapariyāyena āvuso samaṇo tisso antarāyikā dhammā vata bhikkhave tā pana te parisāvata antarāyeyyāti. Evañca so samaṇo tisso bhikkhu abhucamāno tatheva paggaṇheyya so samaṇo tisso bhikkhu amāssa vacanīyo ācikkhate āvuso samaṇo tisso. No ceva so bhikkhave satthā apādesitabbo sampajaññe samaṇo tisso labhate bhikkhu asatthaṃ dvirattattiṃ rattansahassāyaṃ sabbe te cārappare vinassati. Yo pana bhikkhu ciṇṇaṃ tathā nisītaṃ samaṇo tisso upalappeyya vā upaṭṭhappeyya vā sambhuñjeyya vā saṃvasseyya vā saha visayaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhusahappātaṃ kammāyamāno evaṃ vateyya na tāvāhaṃ āvuso etesmiṃ sikkhāpade sikkhāsāmi yena mayaṃ bhikkhūnaṃ sataṃ vineyya theraṃ paribhuñjameti pācittiyaṃ. Sikkhitānena bhikkhave bhikkhunā aññātabbaṃ paribhuñjitabbaṃ paripañhitabbaṃ ayaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu pātimokkhe aṭṭhusāmāne evaṃ vateyya kampanīyamhi khuddenokhuddake sikkhāpadehi attheyya vā teva kukkaceyya viheseyya vilikheyya saṃvattantīti sikkhāpade vināge pācittiyaṃ. Iti neva kho ahaṃ ciṇṇami ayaṃ pākāradhammo sattakattasattapariyāpanno anvaḍḍhamesā uddesaṃ āgacchati. Tañca bhikkhu aññabhikkhu ciṇṇeyya nissannapabbaṃ iminā bhikkhunā dvittikkhato pātimokkhe aṭṭhusāmāne kampanavito bhiyyo tena ca tassa bhikkhuno aññāṇakena attheyyañca tattha āpātaṃ āpannā tañca yathādhammo kāretabbo uttarañca samūho āropitabbo tassa te āvuso ālobhitassa te tullatthaṃ yathā pātimokkhe aṭṭhusāmāne sādhukaṃ atikkhatavaṃ manasikarosīti etaṃ tasmā mahānāge pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa kupito anantamano pahāratteyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa kupito anantamano talasattikaṃ uggaṇheyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ amūlakena saṅgīti sesena anuddhaṃseyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa sañcicca kukkuccaṃ upaṭṭhāyeyya iti sammuhuttampi ābhāso bhavissati te tatheva paccayaṃ karitvā anañña pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu dhammika, yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ saṅgha, yo pana bhikkhūnaṃ cetanaṃ vividhapaṇānaṃ upasatthaṃ tathāyeyyaṃ ime bhaṇissati taṃ sassāmīti tatheva paccayaṃ karitvā anañña pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu dhammikānaṃ kammānaṃ chandaṃ datvā pacchākhāyānaṃ dhammā āpāyeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghavinicchayakathāya vattamānāya, saṅghavinicchayakathāya vattamānāya chandaṃ adatvā uddayasānaṃ kameyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu kena saṅghena cīvaraṃ datvā pacchākhāyānaṃ dhammā āpāyeyya yathāsādhu dhammanusaṅgikaṃ pariṇāmeti pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu lābhaṃ pariṇataṃ puggalassa pariṇāmeyya pācittiyaṃ. Sahadhammikavaggo. Bhikkhoraññukkhātiyasammuddhe passatassa anakkhantaricake anāgataratanake pubbe appaṭisaṃveditā antakkhilaṃ atikkāmeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu ratanaṃ vā ratanasammataṃ vā aññatra ācce vā saddhā vā uggaṇheyya vā uggaṇhapeyya vā pācittiyaṃ. Ratanaṃ vā pana bhikkhunā ratanasammataṃ vā ācce vā saddhā vā uggahetvā vā nikkhipitvā bhavissati, sā ārissatīti. Ayaṃ tattha sammati. Yo pana bhikkhu santaṃ bhikkhuṃ anāpucchaṃ vikāle gāmaṃ paviseyya aññatra tathārūpaṃ ācceyyikā, karaṇīyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu addhemayaṃ vā dantamayaṃ vā sannamayaṃ vā sūcigharaṃ kārapeyya, bhedanakaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā vā peṭṭhaṃ vā kārayamānena āṭānāṭṭhakaṃ kāritabbaṃ sukataṅkuliṃ aññatra hetumaññā araṇīyā, taṃ atikkāmayato chedanaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mañcaṃ vā peṭṭhaṃ vā tūlonaddhaṃ kārapeyya, utirakaṃ pācittiyaṃ. Nisīdanaṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikā kāritabbā, tatra taṃ pamāṇantikkhaso. Tikkhaso dvevitattiyo sukatavitattiyo tiriyantiyā ṭhānadesā vitatthe, taṃ atikkāmayato chedanakaṃ pācittiyaṃ. Paṇḍupadajjhātuṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikā kāritabbā, tatra taṃ pamāṇantikkhaso. Tikkhaso catasso vitattiyo sukatavitattiyo tiriyaṃ dvevitattiyo, tiriyaṃ dvevitattiyo, taṃ atikkāmayato chedanakaṃ pācittiyaṃ. Vassikasālikaṃ pana bhikkhunā kārayamānena pamāṇikā kāritabbā, tatra taṃ pamāṇantikkhaso. Chavitattiyo sukatavitattiyo tiriyaṃ aṭṭhattiyo, taṃ atikkāmayato chedanakaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu sukatacīvarappamāṇaṃ cīvaraṃ kārapeyya atirekaṃ vā, chedanakaṃ pācittiyaṃ. Tatra taṃ sukatassa sukatacīvarappamāṇantikkhaso. Navavitattiyo sukatavitattiyo tiriyaṃ tiriyaṃ chavitattiyo itirekatassa sukatacīvarappamāṇaṃ. Ratanavaggo. Navamā uddhatakā āyasmanto dvenavādaye. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatthāyasmanto tasmā tuṇhī, upamettaṃ kārayāmi. Pācittiyaṃ niṭṭhitaṃ. Ime kho panāyasmanto cattāro pārittesanīyā dhammā, odhisaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā antaragharaṃ pavatteyya, hatthato khattanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā sahatthā khatteyo vā bhuñjeyo vā, pārittesetabbaṃ tena bhikkhunā girihaṃ uposathamāya āpajja assāpeyya pārittesanīyaṃ, taṃ pārittesameti. Bhikkhū paneva kulesu nimantitā bhuñjati, tatra ce bhikkhunī uposathamānā rūpaṭṭhitā hoti, idha sūpaṃ tiṭṭha, idha odanam tīti. Sā bhikkhunī apasāditabbā apasakkattā vā bhikkhuniyā vā bhikkhū bhuñjantīti. Ekassapi ce bhikkhuno nappaṭibhāseyya taṃ bhikkhunaṃ apasāditaṃ apasakkattā vā bhikkhuniyā vā bhikkhū bhuñjantīti. Yo vā bhikkhu bhuñjati pārittesetabbaṃ tehi bhikkhūhi girihaṃ uposathamāya āpajjamhā assāpeyya pārittesanīyaṃ, taṃ pārittesameti. Yāni kho pana tāni sikkhasammatānukulāni, yo pana bhikkhu tathārūpesu sikkhasammatesu kulesu pubbe animantito akileno khattanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā sahatthā paṭiggahetvā khatteyo vā bhuñjeyo vā pārittesetabbaṃ tena bhikkhunā girihaṃ uposathamāya āpajja assāpeyya pārittesanīyaṃ, taṃ pārittesameti. Kho pana āṇākkayāni senāsanāni saṅghasammatāni sapparibheyyaṇi, yo pana bhikkhu tathārūpesu senāsanesu viharanto pubbe aparisaṃviditaṃ khattanīyaṃ vā bhojanīyaṃ vā acchirāme sahatthā paṭiggahetvā akileno khatteyo vā bhuñjeyo vā pārittesetabbaṃ tena bhikkhunā girihaṃ uposathamāya āpajja assāpeyya pārittesanīyaṃ, taṃ pārittesameti. Uddiṭṭhā kho āyasmanto cattāro pārittesanīyā dhammā. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto tasmā tuṇhī, upamettaṃ dhārayāmi. Pārittesanīyaṃ niṭṭhitaṃ. Ime kho panāyasmanto pañcasatati sikkhāya dhammā odhisaṃ āgacchanti. Parimaṇḍale nivisesamiti sikkhā karaṇīyā. Parimaṇḍalaṃ parūpesamiti sikkhā karaṇīyā. Supaticchanno antaraghare gamisamiti sikkhā karaṇīyā. Supaticchanno antaraghare nisīdisamiti sikkhā karaṇīyā. Susaṃvuto antaraghare gamisamiti sikkhā karaṇīyā. Susaṃvuto antaraghare nisīdisamiti sikkhā karaṇīyā. Oghaticakkhu antaraghare gamisamiti karaṇīyā. Samiti sikkhā karaṇīyā. Na oghatikāre antaraghare gamisamiti sikkhā karaṇīyā. Na oghatikāre antaraghare nisīdisamiti sikkhā karaṇīyā. Parimaṇḍalavaggo paṭhamo. Na ujjagghikāya antaraghare gamisamiti sikkhā karaṇīyā. Na ujjagghikāya antaraghare nisīdisamiti sikkhā karaṇīyā. Appasatto antaraghare gamisamiti sikkhā karaṇīyā. Appasatto antaraghare nisīdisamiti sikkhā karaṇīyā. Na kāyappacālakā antaraghare gamisamiti sikkhā karaṇīyā. Na kāyappacālakā antaraghare nisīdisamiti sikkhā karaṇīyā. Na bāhuppacālakā antaraghare gamisamiti sikkhā karaṇīyā. Sabbe ho pañcalākā antaraghare nisajjissāmīti sekkhā akaraṇīyā, nisajjissa pañcalākā antaraghare gamissāmīti sekkhā akaraṇīyā, nisajjissa pañcalākā antaraghare nisajjissāmīti sekkhā akaraṇīyā. Ujjagghikavaggo dutiyā antaraghare gamissāmīti akaraṇīyā, nakkhappakatā antaraghare nisajjissāmīti sekkhā akaraṇīyā, na oghatiṭṭhā antaraghare gamissāmīti sekkhā akaraṇīyā, na pallatthikāya, na oghatiṭṭhā antaraghare nisajjissāmīti sekkhā akaraṇīyā, na okkaṭikāya antaraghare gamissāmīti sekkhā akaraṇīyā, na pallatthikāya antaraghare nisajjissāmīti sekkhā akaraṇīyā. Chabbīsattisaropā sakkaccaṃ pana pāṭaṃ paṭiggahessāmīti sekkhā, pāṭasaññī pana paṭiggahessāmīti sekkhā akaraṇīyā, samasūpakaṃ pana pāṭaṃ paṭiggahessāmīti sekkhā akaraṇīyā, samataṭṭhakaṃ pana pāṭaṃ paṭiggahessāmīti sekkhā akaraṇīyā. Sakkaccaṃ pana pāṭaṃ bhuñjissāmīti sekkhā akaraṇīyā, pāṭasaññī pana pāṭaṃ bhuñjissāmīti sekkhā akaraṇīyā, sappāṭīnaṃ pana pāṭaṃ bhuñjissāmīti sekkhā akaraṇīyā. Naṭṭhopāṭo pana pāṭaṃ bhuñjissāmīti, samasūpakaṃ pana pāṭaṃ bhuñjissāmīti sekkhā akaraṇīyā, naṭṭhopāṭo pana pāṭaṃ bhuñjissāmīti sekkhā akaraṇīyā, na sūpaṃ ve chuññānaṃ ve āṭānānaṃ pariyāti samebhiyo kamyataṃ āpattiyīti sekkhā akaraṇīyā, na sūpaṃ ve āṭānaṃ ve agilāno āṭāno atthāya paññāpetvā bhuñjissāmīti sekkhā akaraṇīyā, na ujjhānasaññī parisampāṭaṃ ālokessāmīti sekkhā akaraṇīyā, netimahantokāpalaṃ karissāmīti sekkhā akaraṇīyā, parimaṇḍalāropaṃ karissāmīti akaraṇīyā. Sakkaccavaggo catutthā ne anāhārakapāle mukhadvāraṃ vivaressāmīti sekkhā akaraṇīyā, na bhuñjamāno sūpe āhaṭṭhaṃ mukhe pakkhipessāmīti sekkhā akaraṇīyā, na sakapālena mukhena byāharessāmīti sekkhā akaraṇīyā, na paṇḍukhepakaṃ bhuñjissāmīti sekkhā akaraṇīyā, na kapālavaccītakaṃ bhuñjissāmīti sekkhā akaraṇīyā, na avekālakārakaṃ bhuñjissāmīti sekkhā akaraṇīyā, na hatthanuddhānakaṃ bhuñjissāmīti sekkhā akaraṇīyā, na saddavākārakaṃ bhuñjissāmīti sekkhā akaraṇīyā, na jivhānicchārakaṃ bhuñjissāmīti sekkhā akaraṇīyā, na capucapukārakaṃ bhuñjissāmīti sekkhā akaraṇīyā, kapālavaggo pañcamā ne surusurukārakaṃ bhuñjissāmīti sekkhā akaraṇīyā, na hatthanuddhānakaṃ bhuñjissāmīti sekkhā akaraṇīyā, na pattanillehakaṃ bhuñjissāmīti sekkhā akaraṇīyā, na otthanilehaṃ bhuñjissāmīti sekkhā akaraṇīyā, na sāmisena hatthena pānīyathāraṃ karaṇīyā, na sasaṭṭhakaṃ pattadhovanaṃ antaraghare sekkhā akaraṇīyā, samatassa bhojanaparisayuttā anajjhattappāṇissa agilānassa saddomhi desessāmīti sekkhā akaraṇīyā, na tandappāṇissa agilānassa saddomhi desessāmīti sekkhā akaraṇīyā, agilānassa saddomhi desessāmīti sekkhā akaraṇīyā, na āvutthappāṇissa agilānassa saddomhi desessāmīti sekkhā akaraṇīyā, surusuruvaggo chaṭṭho na pādukārolahassa agilānassa saddomhi desessāmīti sekkhā akaraṇīyā, na upāhanārolahassa agilānassa saddomhi desessāmīti sekkhā akaraṇīyā, na yānagatassa agilānassa saddomhi desessāmīti sekkhā akaraṇīyā, na sayanagatassa agilānassa saddomhi desessāmīti sekkhā akaraṇīyā, na pallatthikāya nisannassa agilānassa saddomhi desessāmīti sekkhā akaraṇīyā, na veṭhitasīsassa agilānassa saddomhi desessāmīti sekkhā akaraṇīyā, na oghatiṭṭhasīsassa agilānassa desessāmīti sekkhā akaraṇīyā, na jhāmiyā nisīditvā āsane nisannassa agilānassa saddomhi desessāmīti sekkhā akaraṇīyā, na nīce āsane nisīditvā ucce āsane nisannassa agilānassa saddomhi desessāmīti sekkhā akaraṇīyā, na ṭhitā nisannassa agilānassa saddomhi desessāmīti sekkhā akaraṇīyā, na pacchato gacchanto purato gacchantassa agilānassa saddomhi desessāmīti sekkhā akaraṇīyā, na appaṭṭhena gacchanto paṭṭhena gacchantassa agilānassa saddomhi desessāmīti sekkhā akaraṇīyā, sārasaddomadesanaparisayuttā na ṭhitā agilāno ucchāraṃ ve passāvaṃ ve karissāmīti sekkhā akaraṇīyā, na harite agilāno ucchāraṃ ve passāvaṃ ve khelaṃ ve karissāmīti sekkhā akaraṇīyā, na uttake agilāno ucchāraṃ ve passāvaṃ ve khelaṃ ve karissāmīti sekkhā akaraṇīyā, tayopakaraṇakā anaṭṭhitā. Pādukavaggo sattamā. Etha kho āyasmanto pañcasattante sekkheyya, dhamme tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhiyā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhiyā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhiyā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametanthirayamiṃ sekkheyya, anaṭṭhitā. Ime kho panāyasmanto satta adhikaraṇasamatthatthū me uddesaṃ āgacchanti. Uppannappannānaṃ adhikaraṇānaṃ samatthāya vūpasamāya samūghā viniyotitabbō, sati viniyotitabbō, amūḷho viniyotitabbō, pariññeyyakāritabbaṃ yebhuyyesikā, tassapapi yesikattena vattharakatiṃ. Etha kho āyasmanto satta adhikaraṇasamatthatthū me uddesaṃ pucchāmi, kaccittha parisuddhiyā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhiyā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhiyā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametanthirayamiṃ adhikaraṇasamattha anaṭṭhitā. Etha kho panāyasmanto nitinnaṃ, etha cattāro pārājikadhammā, etha terasa saṅghādisesādhammā, etha dve aniyatadhammā, etha Tadā taṃsa nissaggeyya pācittiyadhamme. Tadā dvenavati pācittiyadhamme. Tadā cattāraparitiseniyadhamme. Tadā pañcasattatisekkheyadhamme. Tadā pañcasattatisekkheyadhamme. Itikantassā bhikkhave dasatthakatthasattapariyāpannā anvaḍḍhamesā uddesaṃ āgacchati. Tadā sabbehi visamakehi sammadammenehi avipadidammenehi sikkhitabbanti. Vaḍḍharoti sā anadhiṭṭhā. Bhikkhu pātimokkhaṃ nadhiṭṭhaṃ.